Abakhonzi bakaThixo endizawathetha ngoNoxolo, ngoba yena ebegqibelele ukumkhonza uThixo. Ibingqungqa le ntombi, ingqungqa, ingqungqa. Khanihlabele mani, umoya wam uke uphakame. Ayinyweba, Ubani utata oqhuba iprogram? Ozawuqhuba iprogram. Sakubhubha singene ebomini bakho bungunaphakade. Utsho umculo, bazalwane bam nodade, athi bawa silungise singene, kodwa athi akutwa umntu bakhonzi bakaThixo uve ngesijwili sisithi yu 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 yu, kodwa ubusandawuthi bawa silungise. Yintoni ubufuna uThixo asilungiselele ntoni? Ngeli xesha uthi silungise ubusenzela okokuba kuthi kwakwenzeka nantoni na, bazalwane bam nodade, ube kanti sowulungile. Musani ukundililela. Uthi zilileleni nina nabantwana benu uYesu Kristu, bazalwane bam nodade. Ngelo xesha igazi linqumleze wonke umzimba, uthwele umnqamlezo wakhe. Bakhonzi, bazalwane bam, niyaphazamisa mani, niba ngumoya apha. Ubheke emnqamlezweni, uthwele owakho umnqamlezo. Unoxolo nangoku uthwele umnqamlezo wakhe, uthwele isithsaba sakhe, uyosoluka phambi koThixo ebesenza apha emhlabeni. Bazalwane bam notata, thwele isithsaba. Ngelo xesha uYesu Kristu nxethwele umnqamlezo, kuyabonakala uyasindeka, uwevuka nomnqamlezo wakhe. Uthe ayijonga le ndoda inguSimon waseKerete, abone into yoba lo umnqamlezo ayingowayo, ayiwufanelanga. Lo umnqamlezo awuyifanelanga, ufane nje lo mntu wawunikwa lo mnqamlezo, ayingowakhe. Wawevuka nomnqamlezo wakhe. Uthe ufika phezu kwentaba, bazalwane bam nodade, bemtyakatya amaJuda, bemtyakatya unyana kaThixo. Kodwa ekugqibeleni kwabakho indoda eyayilisoldathi lamhlaba ecabangeni, kwaphuma amanzi negazi ayitshize emehlweni eyayiligqwemi namehlo agoso. Uxolo torhwana bakho umntu onamehlo agoso. Ajika amehlo ale ndoda ema straight, yathi kanti ngunyana kaThixo lo simbulala, awulahli imikhonto yowujuba kude. Thengataseko kokuba bazalwane bam nodade litshone emini ilanga, uThixo uzawutshabalalisa yonke into engumntu. Wathi bawo baxolele ngoba abayazi into abayenzayo. Bangaphina abantu abanalo uxolo kule ndawo sikuyo ngoku? Onalo uxolo angaphakamisa isandla athi mna ndinalo uxolo, noba unyana wam angahlatywa abulawe, kodwa lo mntu ndizamxolela. Angaphakamisa isandla ngoku. Kodwa uYesu Kristu wathi baxolele, abayazi into abayenzayo. Silapha bazalwane bam nodade kule nkonzo imfutshane, nam ndingazoyenza nde le nkonzo. Khange ndiziprogram into yokuba ndizayibamba le nkonzo yakusasa nje, ndiziprogramanga. Kodwa ngenxa yento yokuba ilizwi likaThixo lingubheka phaa buya, uthi usabheka phaa kodwa lithi buya. Silapha bakhonzi bakababa, silapha tutwini mzwasekhaya, akuhlanga longehlanga. Le ntombi uyisebenzele le nkonzo. Unoxolo nangoku uyafa, bayakrwinikrwinisa, abayenzi le nto isenziwa nguNoxolo. Ndinewari uba ndawube ndiculelwe ngubanina, umoya wam uzowuphakama, ispiriti sam sisezantsi nangoku, sisezantsi. Ndinewa mntu ngamnye unesiphiwo sakhe phambi koThixo and sesakhe. Nam ndinesiphiwo sam, akekho ozawusithatha kwabapristi ndinabo. Sinunkwinikwiniza ma inkonzo kaNoxolo, sinukuyenza ngolu hlobo inkonzo kaNoxolo, sinukuyenza le nto kwinkonzo kaNoxolo bakhonzi. Ndizawusibangela into yokuba sigqobhuze singayazi into esiyithethayo esimele kuyithetha ngoNoxolo. Kwini, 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 thini Yehova? Ndivile. Incwadi yeNdumiso 118 verse 19 ithi, ndivuleleni amasango obulungisa, ndiyokubulela kuYehova, kuba uYehova undiphendule waba lusindiso kum. Ndivuleleni amasango, umvuleleni uNoxolo amasango obulungisa, kuba uYehova umphendule waba lusindiso kuye. Uthi, ndiyabulela Yehova Thixo Nkosi yezulu, kuba undiphendule. Ngelo xesha, bazalwane bam nodade, ebebulaleka esilwa nokufa, kodwa yena ebethetha yedwa noThixo wakhe. Wamva uThixo, wamva uThixo. Uthi nali isango lobulungisa, amalungisa angena ngalo. Nali isango lamalungisa angena ngalo. Asimvuleleni uNoxolo amasango obulungisa, family yasekhaya. Incwadi zesityhilelo, nxa ndizawuyeka kuba ndiva izingqi emveni kwam. 3 verse 8 ithi, uyabona, ndimisa isango elivulekileyo phambi kwakho, akukho namnye onako ukulivala. Ndimise isango elivulekileyo phambi kwakho, akukho namnye onako ukulivala. Uthi uthe wena unamandla amancinane, waligcina ilizwi lam, akwalikhanyela igama lam. UNoxolo kude kwaseziphelweni zomhlaba akalikhanyeli igama likaThixo. Zange ndimbone ngumkhubeki mna uNoxolo, kuthiwe ukhubekile, uhleli phantsi endlini. Akhubeke umntu, iinzwane ziphele zithi tu. Akhubeke emhlabeni Thixo. Basheka abantu bemtya izithende ngasemva, angabe njalo uNoxolo, ebengengomkhubeki. Ebelungisa abantu, alungise neenkokheli ezikhubekileyo, zilungiswa nguNoxolo. Asuke endlini yakhe engudade olungisa inkokheli ekhubekileyo. Khangalikhanyele igama likaThixo kwade kwaseziphelweni zomhlaba. Uthi liyaziwa inani lakhe lemihla yakhe. UThixo wazi nenani leenwele zethu uba zingakanani na abakhonzi bakababa. Naleni mini uThixo beyazi uba ngale mini sawube silapha sixoxa ngoNoxolo. Inkosi mayisikelele ufunda kwezilwane ngoku nangunaphakade. Amen. Amen. Inkosi mayinisikelele, inigcine. Inkosi mayibuphakamise ubuso bayo ngoku, ininike uxolo lwayo. Inkosi mayinisikelele, inigcine kusebomini obungunaphakade. Labufefe lobudlelwane bukaKrestu mabuhlale liphumle nathi sonke ngoku nangonaphakade. Enkosini ke bathandwa, ngoku sisame njalo sizawungena kwesinye isigaba. UPriest uHlobo uzasivulela le nkonzo yezithethi. Bathandwa, ngoku into eza kwenzeka ndinoloyiko, kodwa ke phakathi kwefemeli ofunayo uza kumbona, kodwa ndinoloyiko kuba sisephakathi kwekorona. Corona funeke singayifihli, ayikapheli. Ofunayo phakathi kwefemeli uyawuze azombona, kodwa ndinoloyiko uba uhamba umntu engenakhorona but phakathi kugcwele phaa zizifo ngezifo. Kodwa ke andivali mntu wefemeli angezi uzombona, but ndinoloyiko. Nkosi Kristu, uzawuvula uPriest ngamagama amathathu enze uPriest umama umsebenzi wakhe. Yesu wena ungumhlobo, umhlobo wam. Abantwana bazawukhala babe bembona Ndiyavakalisa okokuba nesi isimiselo sivuliwe kumagama amathathu egameni loThixo uYise, Thixo uNyana, uThixo uMoya oyiNgcwele uKrestu. Amen. Singahlala phantsi, tata umama yenkosi. Ndifuna ukusalela utata beseyixelile uba ikhorona iphelanga. Ndixakene nabantwana. Anizuphakama noko uzombeka uxesha. Apha sanicela noba nimbonanga. Nimbonile ngoku. Nemisebenzi yakhe beniyibonile. Ayonidi uba nimbone ebusweni. Into ithi ke ngoku sinika le chance kwenzela ixesha lezithethi zithethe kangangoko izithethi because ziyamazi noxolo ungawenza ntoni. Qha sivulelene nyoba babone nethi aba qha. Nabo babakha batsha ngesikhalo kababuhlungu kum ngoba unoxolo. Lesithi kuzawungena le program yokubonisa. Ndikrwece unoxolo. Ndiyabona unoxolo ungayemi. Because bazawufeyinta apha phambi kodwa ungemi. Ndifuna ke loo nkonzo niyikhawulezele family nani rhamente yokubonisa. Sinika u-5 minutes. Nezithethi zethu zizawuthatha u-5 minutes. Ngoba 9:45 iinkokeli zizawufuneka zizohamba le nkonzo. Enkosi MC wam. Singasondela abantwana bam. Ingoma yakhe ke leyo. Amen. Uqhobesheleleyo. Sizakwenza le nto ke le oba sele befikile oba umveleli salungiselela bona indawo sisondele ke ngokuba umdala sive ngayo uba sizawuthini. Sizawuthatha ke ingoma ke ngoku silungise just ezi zitulo oba umveleli bangene ngaphakathi sidibane ke ngoku notata umdala kube nguye ke ngoku osixelelayo okokuba masithini. Singayihlabela ke ngoku ingoma sakhe sidibane noba umdala. Yaqala nini idume sekwayara? Iprogram zabo banazo, funeka bafumane iprogram abavele. Velile bazawungena xa bezawubamba inkonzo kaloku. Ziphelile iprogram ngoku. Funeka bavelele. Ixesha limkile. Sesiqabele ku-9 kanti uba uyayifuna inkonzo ngo-10 phambi ko-10. Ithi ke loo nto siza ke besiqhuba ke inkonzo yezithethi ke ngoku. Isithethi sam sokuqala endinaso apha naso sasiphakamisa ngevesi benye. Njalo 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 njalo. Sokukhula saphakamisa umama u-N Jacobs. Bathi masiqhube inkonzo yezithethe oba umdala ne bazawuzabona xa kuza abaveleli bakhona apha phandle. Obawo tata andizukwazi utata ongaphambili notata bonke bemvaba ngemvaba omama ikwaya ifemeli yasekhaya ethokomisileyo indwendwe abahlali phambi uba ndithethe tata andifuni ingandazi xa nindibona Samuel. Yes. Ndingumamcirha mna wakaSindana, ndizalwa yintombi yasemampandleni kwaZala. Le ntombi endingasathi nokuthi ndizale besisithi mntase. Ungayibuzi kum ke, yena umama wakhe ngudadebawo wam, yena utata wakhe ngumalume wam. Ungabuzi, ndikhulile ke nale ntombazana kulaa mhlaba kaKuse, and ke le ntombazana yona ibingapha kwam ngondweba nothetha yonke into ebisisiquququ. Athi bakuyangqushwa athi saphani kum mama, angqushwe bakuyasiwa saphani kum. Mna ke ndithule and ndiyonqena. Ndikhumbule ngenye imini ke sithunywe evenkileni sobabini ngomnye umama phaa kwaKuse, athi nosana sinamabele thina. Ndithi ke mna bethe unomakula masiye phaa emlanjeni sotyisa amabele kumkhulu. Wathi akuqhatha uncam unomakula. Sahamba, wathi lo mama ndizawutsitsa amathe. Uba nibuye laa mathe etshonile andizofumana niks. Yho, masikhawuleze nosana. Sakhawuleza. Ndathi mna uyasiqhatha lo mama, uyasiqhatha ngoba ufuna athi efika umamakho sesikhona. Wathi kanti ndizambuza. Hayi ke kule into athi ndizambuza ngqo sendimyeka. Sabuya ke ngoku amathe atshonile, ndijonga la mathe atshonile. Mama, kutheni usiqhatha nje? Kutheni le nto usiqhatha? Uyasiqhatha mama. Ndithi mandiqhathe mama, loo nto wena uthanda ukuthuma thina, uyaboyika abantwana bakho. Hayi ke kule into ebethetha and ebesisithethi and ebekhuthele. Yena abantu bakamasipala bamcula ingathi bamazi A to Z. Bethunana ndithetha ngoThobeka. Wafika emzini wangulungiswa igama lakhe. Wafika enkonzweni wangulungiswa. Yini bethunana? Thobeka, usimele ntombi kababa. Mke okwekhosi. Andizowenza madoda ayishiyi indawo tata. Nkosi mamam. Oh. Ndiyabona laphokazi lam ngoku ke sawuphamisa isithethe torhane esokuhlala ngumama uNkephe. Naye ke uyoza ngaphambili. Ngeziqatha zegolide zomzi wosindiso. Amen. Ubawo umveleli, umama umveleli, ubawo umdala, umama umdala, umama upriest, tata upriest, umama upriest, uanda dikeni, udade kadikeni, obawo abazalwane noodade, uMaria ongcwele, emini nje ifemeli yonke iyakwakhengela nezalamane. Mandibulise emini nje ngelihle igama lenkosi yam enguYesu Kristu waseNazaretha. Molweni. Okokuqala ndibulela uVuswa nguSomandla kuba ukuzoma apha kwam namhlanje akuthandanga mna, kuthande uSomandla uqobo lwakhe. Ndiphinde ndibulele ubonwa yifemeli ngokubanzi, babone ukuthi ukhona umna, ndabona ukuthi noko ndingumntu, ndibonakele. Ndima ke apha ndintlantlumbini ngoba kwenzeke into engemnandanga. Okokuqala ndima apha ndiva buhlungu ngokushiywa kwethu nguSester, kuba kaloku ukumka komntu phakathi kwenu ayonto imnandi leyo, umntu enimqhelileyo. Kodwa ndima apha ndisiva kamnandi ngokushiywa kwethu nguSester, kuba kwenzeke ilizwi elakhe lathethwa ngenye imini e-Edeni, lathi ngoba uyenzile le nto uyawubuyela eluthulwini, ngokuthatyathwe eluthulwini. UThixo ke akaloxoki, alibuyeli kuye izwi lakhe lingawenzanga umsebenzi. Kwenzeka loo nto ke apha, yile nto sisiva kamnandi kuba nanga amathambo kaSesteri sizamngcwaba, abaninzi abangcwatywanga. Napha enkonzweni yam ukhona umshumayeli angazazi imngcwabe owaphelela eMonti, wadischarjwa akayofika endlini. Inoba loo femeli isakhala, kodwa sizawukhala sikhale sikhale siluvale ucala ngoba nakuSesterelele apha. Akhange ke ndibe madolwa nzima xana ndicelwa, phofu ndixelelwa yile femeli into yokoba wena uzawuthetha phaa. Ndithi njani na? Ndiyayibona mos. Ndide ndibaqote nabantu, kodwa wethu kuthiwa sithe thina siyifemeli uzawuthetha. Khange ndibe madolwa nzima kuba kaloku uSester khange abe yingxaki phaa enkolweni. USesteri ebezinikela kakhulu emsebenzini phaya enkolweni. Xa esiya emsebenzini uSesteri phaya kuphekwa, kubhujiwe, kumnandi. Ebebhinqa uSesteri, ebenkontsha uSesteri, ebeqiniseka into yoba umqala wakhe awubonakali ngoba ungumntu ongumama. Umntu ongumama akufunekanga abonakale imiqala yakhe neengalo zakhe, esenza loo nto uSesteri. Uyabona ke xa usetyenzelwa nguSesteri uva kamnandi because uza kwenzela le nto oyifunayo. Ukuba kuyaseva phaya empolweni kukho loo nto ikhoyo, kutya nosana xa kukho uSesteri negenge yakhe. Ebeziva ke xa enxibile, and uSesteri bengagqamzeli xa ehamba. Hayi, ebengagqamzeli uSesteri xa ehamba, ebeziva. And ebenxiba i-too much, umqonde into yoba uyaziva. Ngusesteri ke lowo. Uyabona ke, ebefikeleleka kakhulu usesteri. Umbamba nandawoni na? Asoze ndithi ke umntu akacaphuki. Uyacaphuka umntu. And usesteri akazokuyeka shem xa ecaphukile. But akazobuyela kuloo nto ngengoma. Thina ke phaya enkolweni, akalambi omnye umntu ahluthe. Siyenzi thina loo nto. Uba ufike kusesteri wafuna loo nto ifunayo, awuzohamba futhi uyiva apha elokishini into yoba ebelapha bona nje esithi akanambani. Ebengayenzi usesteri loo nto. Kuba abantu abaninzi uyawuva into yoba hayi ebelapha ufuba usitowuthi ke lo sisi. Ngomnye umhla kukho umsebenzi phaa kowabo. Hey, wenza ijusi. Uyabona ke laa jusi ayimnandi, umntakabawo emane esithi jusi, jusi. Mani, le jusi elekuba ndiyisela le jusi ndiyaziva ukubone. Mos mna ndingumntu othanda uthetha. Hayi ngoku ndithetha kakhulu. Inama-apile, inento yonke le jusi isepheyileni. Hayi ndiyathetha. And ngoku ndiyacula, ndiyaqhentsa. Heyi kumnandi kum. Nge ndagoduka. Mandifike ke endlini. Ndingqengqe. Kaloku noko ndidiniwe. Xa ndingqengqa ndibeka intloko, hayi yabaleka ibhedi. Yemka ibhedi. Hayi ndaphakama ndake ndayijonga, ndaqonda uba khange kodwa ijikele le bhedi. Iseyile but iyabaleka. Ha-a, ndalala mna. Ndaqonda uba hayi ke soloko ingazophuma emnyango. Ayizophuma, okusalayo ndiyibonile uba ayizophuma emnyango. Ndahlala, ndalala kwangomso. Ndavukela apha ecingweni, apho kwabo kulapha ebhekhe. Ndavukela apha ecingweni ndamkhwaza, sisiteri zakho. Kwenzeke ntoni? Yintoni undithakatha? Wothuka. Ndathi undithakathile. Waphinda wazabuya ingqondo wathi ufuna uthakathwa phi? Umntu uthakathwa apha kufuphi. Akufunekanga uthakathwe kude. Kwakube kumnandi mani uhlala nosesiteri. Wabe eqonda, ele ke ngoku edibana nam, suppose juice. Ndithi unotshe, andaze ndiphinda ndifuna ijusi yakhe. Usesteri ke ebengu-single parent. Mosi ubra wakhawuleza waqhwesha ukubona. Wasala ke ngoku usesteri ekhulisa abantwana bakhe. Akayityisanga ke itimu yo-single parent. Hayi akayityisanga. Ubakhuphile abanye basemitshatweni, abanye banezidanga zabo, banezinto abantwana basesiteri. Uyabona ke ukuba ngaba kuza kwenzeka into phaa kwakhe, ngumntu wetshamba ke lowa. Uzawuza ecotho, sebathumela abantwana amaphepha siwafumene, but uzawuza ecotho athi Amanda wam unamabhasi. Abantwana bakhe babanga, uthi ubani bani wam, ubani bani wam unegrade, unegrade, ubani bebabanga oodadewabo, abantwana bakamamam bebanga usesteri. Ndifuna ukuthi ke kunifemeli yalapha ekhaya. Mandiqale kule ndawo. Nge-6 ka-August usesteri bephaya endlini, ndizawuba nomcimbi ngengomso. Yazi umntu xa ethetha into kula maxesha sikuwo ngokumamelisisa, kuba mhlawumbi uzawukhawuleza ahambe. Usesteri uthethile kum, kodwa ngondithi xa ndiyiasesa le ntetho yakhe, ndiqonda uba loyiso ifuna mna nawe one on one. Sesidibane emva kwangoku. Uthethile usesteri. And usesteri uthethile ukufa kwakhe, wathi yabona mna ndifuna ukufa xa funeka ndifile. Ndingabe ndiphathaphathwa, ndingabe ndithwanthwane, yenzekile loo nto. Ndifuna ukuthi ke ngoku kuni ifemeli yakhe, ze ningayihlazisi ifemeli. Ningayihlazisi inkonzo. Kuba kaloku xa umntu esenza into kuthiwa laa mntana wakwathengela, kuthiwe laa mpostile. Uyayibona? Ndake ndakhubeka kwenye indawo kuthethwa umntu wethu esenza into phaa kwathiwa laa mwisile. Ndathi yintoni bangambizi ngegama la? Unalo mos igama. Nani ke akuzobizwa nina, kuzawuthiwa laa postile xa nisenza izinto ezingaqhelekanga. Ndifuna ukuthi ke kwabakude nenkonzo nezwi, umpostile uPawulos uthi ukuba ubani ukuKrestu usisidalwa esitsha. Ze nenze loo nto ke nani. Zininzi ke izinto eziza kwenzeka kancinci uba zininzi ke izinto eziza kwenzeka. Usesiteri lesithi xa zisenzeka akhuse ame phambi kwenu ukwenzela into yoba zingazovela kuni. Zizawuza kuni ngqo ke ngoku, kodwa ndifuna ukuthi ke nizimamele zonke izinto, kodwa ningazisebenzisi zonke izinto. Enkosi baba. Nkosi mama, ndiyabulela. Ya. Ngoku ke torhwana, masiphakamise isithethi sekhaya. Miss P, sindaphi? Omusathane ehlasela ndiyamethemba waseKalvari. Akasoze andidele owandifela eKalvari. Mandithathe eli thuba ndibulise utata ophethe inkonzo, ndibulise ootata abakhulu bonke, ndigqibele bethuna ndithi all protocols observed. Endicinga mhlawumbi tata ophethe inkonzo kuzawuthi kuleli xesha ndibe noko ndisiva banyani usisteri uyahamba. I'm sure mna ke ndilandela ikhondo lakasisteri, xa ingeyiyo ayiyo. Ndithunyiwe ke apha, ndithunywa apha khulele khona usisteri. Ndinguntondo pha ekhaya mna. Usesteri ke esisithi xa simbiza thina Ndlunkulu, sithe sakushiywa ngumamethu kwathi kwakumka abantu, ngoba abantu xa bezonikhunga bayahamba banishiye nodwa. Usesteri wasibiza wathi bantwana bakamama, umthi omkhulu uwile, ngoku into ishiyeke nathi. Ndiyacela ke iimfundiso zikamamethu sizilandele. Azange simphoxe kusesteri, leyo into nditsho ndiproud. Ndiqinisekile nabantu basempolweni bawungqinela nam xa ndithi azange neminenye babizwe kuthiwe izani abantwana bakaSonci bayarhwebana. Ewe, sizalwa kunye sizii-characters ezingafaniyo, kodwa besithi usesteri sakukrwempana athi jonga le niyenza into ayikho, kodwa iyawuthi iphele imini sephelile yonke loo nto. Usesteri ke usifundise ukutholelana. Akho nto imbi njengabantwana abazalwa ngumntu omnye enyevulelana. Akho nto imbi njengabantwana abazalwa ngumntu omnye athi umntu soze ndiye mna nasemngcwabeni wakhe. Kodwa le ntombazana yasifundisa loo nto leyo. Usesteri usifundise ukuba lihomba, because ebesithi cleanliness is next to godliness. Umntu omdala usesteri besithi uyathenga, ndiyakuxelela mntakamama, ihet uqala ehethini uyotsho ezihlangwini uyametshisa. Ngusesteri ke lowo. Kwaye usesteri unyanisile umama ukhephe ebengagxanyi. Umama akagxanyi xa ehamba mama. Usesteri ebechula ukunyathela xa ehamba. Ndikhumbula igredi kaZandile e40. Kuthiwa yayingathi nguye negredi ezawuncedisa igawu, because wasuka waqina mntakaba akakwazi nohamba. Kuthiwa waqina intombi endala. Nditsho ukuthi ebenelizwe belithetha esithi ndingafundanga nje mna ndakubafundisa rhoqo abantwana bam. Usesteri ke ndimbone ngokuswelekela kwam ngumntana, ndambona tyhini ngumama lo. You know, usesteri ukuswelekela kwam ngumntwana bendingakhonzi mna, because ndamqumbela uThixo ngondithathela umamam. Yafika le bhoksi lelo hlobo, wahlala ekamereni yam, ndathi andizombona. Usesteri ke angathi alile uboyazi uba ikhona ingxaki. Ndiyabona usesteri ebenaculo ebelicula yedwa ethi ndakhe ndisithele mna kwiimpazamo zam zonke ndibe nemizuzu ekuthandazeni kwam. Ebengalili usesteri phambi kwethu. Andibamba ngengalo usesteri ndihleli phaa mna, wathi ye jonga, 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 mntanakho lo, ujonge, akanti ujonge into engekhoyo. Ngumama onjalo ke. Sambona usesteri apha ekuhambeni. Besisithi ke xa sifika sivela esidolophini thina, njengoba singenamama, mosindle ngenamama kuyabanda because kuvula thina. Sifike sijonge laa foto likaNcibane, sithi Ncibane sikhona ke ntombi endala. Siyawuthi sisikhona abantwana bethu abekho, abalekile baseholweni. Xa ufike eholweni awuna nendawo yohlala. Indlela ekugcwele ngayo, phofu wonke umntu uphethe isitya sepapa. Usesteri ke lowo. And usesteri zange abe nayo indlala. You know why? Ebesivuyile isandla sakhe. Ebesipha usesteri. Bakhona abantu abanomona ngokutya. But usesteri uThixo wamblessa because ukutya kwakhe ebesivuyile isandla. And fika qho sifika sibuza, wathi ke ngoku lo, athi ngumntanam. Qho sifika kukho umntana usesteri asiadopthele yena. Silahlekelwe bethunana thina. Silahlekelwe kakhulu. Kodwa xa ndizawuhlala phantsi bethunana kubantwana bakasesteri, you know kukho ithebe ebengayithandi usesteri, wasixelela yona nathi, nam andiyithandi. Ithembu ethi yakufa intaka endala amaqanda ayabola. Ayikho loo thembu. Uba ufuna bola azawubola. And usesteri into endiyithandayo apha akashiyanga abantwana. But one thing usesteri ebeyithanda, bebathanda usesteri abazukulwana bakhe. You know usesteri was such a hard worker. Usesteri wayeyi-single parent, ekhulisa abantwana abathandathu, ekhulisa abazukulwana abayi-11, ephangela kwamasipala. Friday usesteri uyabuya emsebenzini, Friday. Uzawufika usesteri ayoklina iholo. Uthi wakujonge eholweni ayowashinga mntakababa yintaba. Uzawuyenza laa ntombi because usesteri ebengabhilivi kakhulu kwi-washing machine. Ebegulibhiliva kwisandla. Nangoku ke ndamcela abantwana bakasesteri, ningabavimbeli abantwana abangayi ecaweni, because abantwana bakasesteri bebeyithanda inkonzo. Abantwana bakamama icekwa lishiyeke nathi ngoku. Kukho indaba endiyithandayo ke tata, ndizohlala phantsi phaa eBhayibhileni. Mna bendingakhonzi xesha iminyaka emininzi, but ngokufa kokumkani uZiya ndayibona iNkosi. Ndathi ndaswelekela ngumntana, wathi usesteri jonga, umdala ngoku. Andikhona. Uthi uYobhi zamehlela zonke izinto ezimehleleyo, abe namazi awathethayo, athi ubawo noma wanshiya, kodwa uThixo yena wandichola. Ndicholeleni ke nani. Hayi bantwana basekhaya, namhlanje sithi ndancama. Lala ngoxolo ndlunkulu. Uzimele yazi nge-25 usesiteni besityana iChristmas. Nge-24 ufika kwam ndifike phehlele ekhawushini emhle, simchaze kube mandi. Ndithi kusesiteni awumhle sesiteni, loo nto neenwele zakho zi-on fleek umhle. Uthe usesiteni xa iphendula, jonga ntoni, mna andifuni ukuthi xa ndisifa ndibe mbi. Wake wambona umntu ombi ebhokisini? Fika abantwana belila kanti umntu ngumntu ebhokisini. Ngamazi kwasesiteni ke lapho. Nyhani kuthe kanti usesiteni uyashiya, ngoba sithe njengoba thina simisa amanzi sawudidiyela nje phaa ebila, kanti umphefumlo kasesiteni uyaphuma. Wanga ke umphefumlo wakhe ungalala ngenxeba. Nkosi tata. Nkosi mama, ngokukhetofana ngenxa yexesha mandibize ke esomzi esasemzini apha ke kubhalwe utata uK mama. Yes. Mandibulele kwayara. Caba nithe nawuphakamisa mna. Kodwa ke ngenxa yoba nityile ixesha lam ndathi qhabaqhaba. Le ntombi ithe xa ifika kulo mzi wasekhaya umama esaphila wahota la kumama. Umama ke thina besisebenza eRhawutini neKwekusana. Unoxolo ukugcinile umzi wasekhaya. Kangoba khange akhawuleze uyosayida. Ukubone mos umntu ayityhala indoda ngemva asiphuma apha endlini kuba afune uba yodwa. Khange ayenze uNoxolo. Udumama wasweleka eswelekela kwesi sandla sikaNoxolo. Noxolo kwezonke baninji abantwana abakhulisileyo engengobakhe bekhulisa phaa. Baninji oodilili baphuma phaa. Ndifuna ukuthi ke indlela uNoxolo ebengumntu ngayo ithi nakwelaa khaya usakhile thina saba ngaba bantu. Uba kukho umsebenzi phaa ekhaya ndikhangela uNoxolo apho angakhona. Noxolo kunje nanjena athi yeke bhuti uzayilungisa. Uzayilungisa ibe ntle ibe njalo. Ndifuna ukuthi ke silahlekelwe. Silahlekelwe siyazi uba singamfumana phi na umntu ozoba njengalo mntana ulele kule ndawo. Ngoba nangoku sibe buhlungu khona le mini elala ngomqolo. Sasingesikwazi nokwenza nomthandazo ngenxa yabantwana. Ngenxa yabantu bafika umntu akhale endlini. Siba ngathi yintoni akasixeleli uyawo. Ngaloo mazwi nam torhwana ngongatyi ixesha. Enkosi. Enkosi tata umama. Wonke torhwana masiphakamise isithethi somsebenzi. UMr Khakhalala uyawuza ngaphambili. Kuzawuqala uunion uMr Mokoena emva koko ke ngoku kube ngutata uKhakhalala ningeza ke basebenzi. Ixesha lisondele. Amandla. Viva Samo, viva! Viva! Viva ANC, viva! Viva! Viva Communist Party, viva! Viva! Mandibulise oodade olapha ngaphambili. Ndibulise abahlali baseBhofolo, ndibulise ifemeli kaThobeka. Ndimele i-union. I-union ke xa uqeshwa emsebenzini nakweyiphi i-department funeka uyijoyinile i-union. Ngoba emsebenzini kwakho abakhwa kube kubi ngenye ixesha. I-union ikho for uthini incede loo nto. UThobeka kufikile kamasipala ngo-2005 uqeshwa kwakhe. Uqeshwe ngo-2005 uThobeka esuka apha emaholweni wotsho phaa etown. Ufikile ke waqeshwa wajoyina iSAMU. ISAMU ke ngumbutho phaa kamasipala one-alliance neCOSATU ne-ANC. Umbutho ke othethelela abasebenzi. Kuyanyanzeleka ujoyine ngoba kaloku awukwazi ungomsa emsebenzini, emsebenzini akubi mandi. Othi kumandi asimazi wenza ngantoni. I-union ikho for ezo nto ke. Ithi xa uzawukhutshwa ngegeyithi igoba umnqwazi emqeshini, ithi noko mnika i-warning. Ngelishwa ke nangethamsanqa uThobeka uyijoyina kwakhe i-union iseyinkonkobe ngoko. Uyijoyinile khange uThobeka ahluphe emsebenzini, khange abe ingxaki kwi-union. Iinkokheli zonke bezilawula uThobeka ziyayazi loo nto, khange ke ziyoxoxa kumqeshi zithi namhlanje uthathe ikopi okanye uthathe into ethile. Wenze umsebenzi wakho uThobeka ngokokuyalelwa ngu-management nabaqashi bakhe. Ndifuna ukuthi ke mziwa lapha namhlanje khange nimnike ingxaki uThobeka kamasipala, khange nithumele ingxaki kamasipala. Usebenze ngalaa hlobo uThobeka wayethathe isigqibo into yoba uyosebenzela umasipala. Kwamasipala kubancedile abantu abanintsi uThobeka. Le nkonzo yakhe namhlanje amaculo wawo ebewafotokopa phaa side sithi noko Thobeka irongo le nto uyenzayo. Xa uyithanda ke into ubonakala njengoThobeka. Bayayazi bonke ootata apha ebefotokopa noba kuthiwa yi-100 ayifotokopa uThobeka ngoba uyayiphila. Kuyafana ke nale union ime apha namhlanje ebeyihlabelela le union uThobeka. Khange ayifeyikhe le union. Zonke ii-memorial service zaseNkonkobe, zaseFormer le nto Raymond Mhlaba, khange angabikho uThobeka. Ndiyavuya ke into yobana umntu ulandelwa luthuli lakhe. Nantsi ke ngoku le nto uThobeka ebeyenza ebantwini, nantsi namhlanje abantu bazayingqina. Khange asinike ngxaki uThobeka emsebenzini, khange akowutshajwa, khange akaxabane nee-supervisor zakhe. Ebephethe zii-supervisor ezimbini, yemntu eyokuqala ibingumntana, kodwa nayo khange ke ixahlenyuka nayo uThobeka. Nale yesibini incinci, but laa nto kuthiwa wathobela amagunya, ebesenza loo nto uThobeka, ebewathobela amagunya. Khange athi hayi ndifike ndilapha kamasipala andizukumamela, ebethatha i-instruction uThobeka, khange ayibaleke loo nto. Ebengathi hayi umncinci andizoyithetha le, andizoyenza le nto ifunayo. So sizama ukuthi khange noko ifemeli uThobeka siphoxe. uThobeka wenzile umsebenzi, khange aphoxe nathi siyi-union yakhe, siziinkokheli zakhe, khange aphoxe ebandla uThobeka. Ngaloo mazwi siyamkhulula, kodwa sisithi ke akazophinda abe khona uThobeka kamasipala ofana nalo. Noba siyathanda even nalapha efemelini akazophinda abe khona uThobeka apha efemelini, noba ngusista wakhe noba ngubani, uThobeka benguThobeka yedwa and eneento zakhe ezintle ebezenza futhi uThobeka. So asizama umnika Zulu xa sime apha sithi eberayithi, kodwa sithethe ezi zinto zintle uThobeka ebezenza. Enkosi tata. Nkosi Tshawe. Nam mandithathe lithuba ndibulise kootata abakhulu becawa, oomama abakhulu becawa ngokwehlalo zabo, abahlali balapha eBhofolo, Ifemeli yasekhaya ezibona seligama elitsha namhlanje ekuthiwa ngabazili, abasebenzi baseRaymond Mhlaba, ii-councillors ezikhoyo phakathi kwethu. Ndibonile i-portfolio head waka-corporate services uCouncillor Tyhali phakathi kwethu, nezinye ke ii-councillors ezilapha, iinkokheli zombutho olawulayo ndizibonile, umntakadastile uchairperson weregion naye ukhona phakathi kwethu. Femeli yasekhaya kuncinci endikumeleyo, kodwa ke kukhulu. UmntakaMkwena uthethile thethela umbutho. Ifemeli besiyibizile izolo singumasipala, sayenza yonke amabhongo into befanele uba siyenzile ngoSisithotho. Ngoku ndime apha ndicelwe ngumqashi, bekufanele uba ulapha, kodwa ke izolo uyenzile i-chance bakhona all directors bezikhona including u-MM bekhona, qha ke naye unesehlo abanjwisiso, kwanyanzeleka into yoba ndibe khona sizothi singakhanyeli uSisithotho ngomzuzu wokugqibela. USisithotho njengoba sekuthethiwe ke besebenza kwamasipala, engumntu okhutheleyo kakhulu, esebenza ngokuzimisela emsebenzini wakhe, umama onesidima, umama okhutheleyo, umama ophiweyo nguThixo. USisithotho kumakhaya amangamakhaya esininzi besihamba kuwo, bekukwawa ufika isithonga siye kulaa ofisi yakhe yee-cleaners. SisiSithotho sinale ngxaki kuwe umntu othile. USisithotho nyanyana uzawuphakama athi sekheyi siqokelele sihambeni. Kwiikomiti ezinintsi ezikhoyo phaa kamasipala uSisithotho usebenzile kakhulu gqithi, uzenzile izinto ezintle for umasipala waseRaymond Mhlaba. Yonke izinto uzenzile usuka efoma Nkonkobe. So ke uthe umqashi mandithi apha ekhayeni bayabulela kakhulu ngokuthi nisiboleke uSisithotho. Kucacile ukhulisiwe kakhulu apho akhuliswe khona ekhayeni lakhe. Bingumama othethayo, outspoken, owenza yonke into, ongafihlisi into, ongafihlisi makhuba kulinywa. Uzenzile zonke izinto ezintle phantsi kwalo masipala waseRaymond Mhlaba, umasipala okhokelwe ngutata ngumama uCouncillor Hasmin, political i-administration ikhokelwa ngumama uMalinzi. Zonke izinto uzenzile, nabo bayangqina. Sinathi singumasipala sithi kubantwana bakhe kanye bahlale emzekweni, ezifundiso bezifundisiwe ngumama bangazilahli. Kodwa ke sithi kungumasipala waseRaymond Mhlaba, sithi kubantwana bakhe banako ukuzenza zonke izinto behleli kulowo usomalizayo. Enkosi kakhulu. Molweni bahlali, molweni bathandwa. Ya masibulele ke kumbutho ke wabasebenzi. Kuthiwa ke xa kuthethwa ngawo the biggest union in the sector of municipality across the country. Nangoku ndiphantse ndaphakama ndacula apha, kodwa ndaqonda uba lo nqena ubuyele eKapa ndingumzalwane. Kuba kaloku xa kuphakama usam uphakama mna, nam ndililungu lale organization, ndiyishop steward phaa eKapa, Cape Metro Region. Ya siyabulela ke ngengcazelo yenu yasemsebenzini wasenyameni. Sawunika ke ngoku ifemeli ukwenzela into yokokuba ke ize tribute, ukwenzela ke into yokokuba obawo basinike ke umsebenzi wakhe wasenyameni wasemoyeni bakhonzi. Masenzeni njalo ke family mayisondele ne-tribute ukwenzela uba ke sizonikela kobawo. Enkosi. Oh! Program Director, oobawo baveleli, oomama baveleli, ootata omdala, oomama omdala, abapristi noomama abapristi, abashumayeli noodade abashumayeli. Andizuba mde, ndizothatha nje umzuzu xa sime phezu komama wethu namhlanje athi mna andiwafuni amagwala, andifuni ulileka ngoba mna andilili igwala. Usesteri bethunana usikhulisile kunzima, sikhula sezinqokonqoko. Ebenento ethethayo ethi mna I'm the first graduate, ndingazithwala izidanga zenu kodwa igraduate yokuqala ndim. Ebezidla ke intombi enkulu ithi ndimhlenge. Uyasibona mos isibahle? Hayi kodwa ke kunumber 1 nguye qha. Noba uyanxiba siye ecaweni asijonge athi hayi shem, ngeke ndilenze ixesha kum. Ibingumonwabisi, ibiyitshomi yethu. Enkosi Nkosi. Ndizibulisele nam kuba usiphethelele nkonzo, ndizibulisele kutata uMveleli, ndizibulisele kumama uMveleli, ndizibulisele kwabadala, ndizibulisele kumama omdala, ndizibulisele kootata uPristi, ndizibulisele kumama uPristi, ndizibulisele kutata uAnadikini nomama uAnadikini, ndizibulisele kumzalwane, ndizibulisele nakuMaria oNgcwele, ndizibulisele kwifemeli yam ejongise phantsi ngale mini yanamhlanje. Ndithi akwenzekanga nto ibengamelanga kwenzeka. Ndizibulisele kubamelwane, ndizibulisele kuye wonke umntu olapha namhlanje. Mna ke ndime ndithunywe yile femeli yam, kushota uAnsiwe apha qha usebhizi ngasemva. Ithi le femeli yam mandizobathethela, ndithethe ngomama, nothi kodwa umama kuthi sodwa, umama weefemeli zonke. Xa ndizothetha ngomama ke ndingafane nje ndibe noloyiko because umama akho nto ndinoyithetha ngaye ngoba umama was an open book. Umama ebengenalo icala aligqumayo. Njengoba besezithethile ezinye izithethi apha namhlanje zathi uSisithotho ebengumntu okuxelelayo into anamaliphikisi nalapha efemelini yethu ebengumntu onjalo. Olaa hlobo ebenjalo ecaweni, ekuhlaleni nalapha kuthi ebenjalo. Ebengasoze akuyeke ugqithe apha kuye ube uxobe izithende. Uza kubiza athi ntombi nantsi ndini, waziqela izithende zixobile. Ungumntu nje onjalo, ukuxelela into ubuyakhubeka, uyabona, uyakwazi ukubona, uyakwazi ukufunda iintliziyo, ebenesiphiwo. Noba wena ungazama ucinga uyamqhatha kuba ufuna uvisa kamandi abanye abantu, ebengumntu okwaziyo ule nto ufunda intliziyo yomntu. Naxa ukhubekile ebekwazi ukubona umama. Beba khona ke amaxesha eziba siyifemeli singabantwana sisolekelana kuba kaloku asishiyani kakhulu, ufumanise ukuba kuyadelelwana apha endlini. Athi umama ke xa ndiphendulana, abuze ndivula iringi, ndivula iringi napha phambi kwendlu okanye ndivula iholo nibethane. Asoze mos nide nibethane, ndingavese anithi cwaka. Athi ke if andifuni ndivula iringi, valani loo milomo. Emveni koko ke ngoku uzawukhwaza lo amaziyo uba uhlambisinyana umsindo, athi bani bani, hayi iphelile loo nto. Niphinde nivane kwa same day, kungagqithanga ne-2 minutes. Athi yho into yenu ningafana ndiyithini ke ngoku, abe ndingenile ngendiphi ngoku. So umama ebengumntu apha onjalo. Thina silahlekelwe siyifemeli yethu kakhulu ngumama, ngoba umama bedla ngokuthi kuthi mna ningaze nindililele. Unyanisile usista wam xa esitsho. Umama ebedla ngokuthi mna ndiwakhulisa amagwala and andiwakhulisa amamenemene. Mna ukuhleli endaweni, hlala kuloo ndawo, andiwakhulisi amaxoki, hlala kuloo ndawo uhleli kuyo. Nangoku umama banyanisile xa bethetha ngaye. Umama koko wayeyisango, azange ajike, zange abe ngikhwele ecingweni nanini na. Umama kokoko wayeyi-ANC yakhe, azangajiki. Umama kokoko wayengumpostile. Umama ukusuka kwakhe enkonzweni yakokwabo eWisile, wabuya wazoba ngumpostile. Umama azangajike, okoko wayengumpostile. Ngoko wawuthwala umnqamlezo wakhe unzima unjalo. Wazothi nangeli xesha umama kufumaniseka uba sihlala eholweni, ebesithi umama, "Ndiyayivala indlu kamasipala, ongayiyo ecaweni uzawuhlala ngaphandle andilinde." Loo nto kakazukutya emveni kokubuya kwecawa, nizawuphakama nonke niyotsho ecaweni. Umama ebengumntu onjalo, engakhange abe nayo nento eyingxaki. Ndikhumbula ngenye imini sidampile, samdamba apha umama, wathi gqi umamji, wasibhaqa umamji phaa ku-T junction, wayesiripota umamji. Umama xa sifika ke ngoku siyachwechwa, sifika bahleli bakhe u-four bobayi-two ekhawushini. Wathi, "Ah, satshayisana izitimela," kutsho umamji. "Sidibene kaloku T junction, so ndizoyichaza, khanitsho ke nivelaphi." Yabasela kumamji. Xa sifika tala iibhegi zethu zingaphandle. Wathi umama, "Umntu makasebambe ibhegi yakhe aye kule ndawo asivela kuyo. Nazohlala nabantwana mama apha endlini, zawuhlala nabantwana." Nyhani sahamba sabaleka sayotsho koodabawo, sabaleka sayotshona koomama oopristi noobani, siyofuna ucengela. Akungumntu ke uneenkani, ubona nje komntu engena uveske anyibilike, ajibilike. Bangene oozoso wrongo, uthanda ubona kungena oomakazi, hayi, ajibilike abe right. Ngoku athi, "Hayi, ngenisana ezaa mpahla, ugqiba niyoklinela holo, punishment yenu ke ngoku leyo." Umama ke ebengumntu apha andiyazi ndingathini xa ndimchazayo. Mandinike usesathi gqabagqaba. Okay, ndiyafuna. Nami mandizibulisele namhlanje. Hey, hayi, andiyazi. Yho, behleba umama. Fumaniseka uba uyahleba nosese, bahleba yi-Afrikaans. Andiva niks. Agqiba athi, "Ndijonge lo." Uba ndineendaba, ngumntu wokuqala noba ndiphi, nguwe le fowunini. "Mama, kwathi, kwathi, kwathi." Naye ke uba uneendaba akazozixolela mna, azixolele sithi nge-Afrikaans. Hleba mna. Yho, hayi, bebathanda ke abazukulwana bakhe. Yho, uba ngoku besile, fumaniseka uba akho mntana uzabethwa apha. Athi wayomlanda lo mntana, ozobetha mntana apha. Andifuni uthetha kakhulu mani, enkosi. Masibulele ke kwifemeli ngokusichazela ke ngomama. Kubuhlungu ukuba ngunoxolo mbazali, kuba abantwana bakho, they will take advantage of that. Bayayazi into yoba uqumba imizuzwana. Ngoku ke kufikelele ixesha lokokuba sinikele koobawo, ukuze ke oobawo, njengoba ke ngoku bekuthethwa ngenkonzo yakhe yasenyameni, ubomi benyama obu besibuva, ngoku sava ubomi bakhe bomoya. Bakhonzi, silapha ke ukuze sincedwe, sincedeke. Sibiza ke indlebe ukuze ke sonke ngoku sizole. Ngoku kamandi kuthiwa ebezolile lo mama, masiyizolele ke inkonzo yakhe, kuba ithi incwadi yeBhayibhile, umphefumlo walowo uphuma enyameni ungeniswa eluzukweni ngabo bebehamba kunye naye yaye bemthanda. Yiyo loo nto ibangela uba sibe lapha ke. Phambi koba ke ndinikele kobawo, sawucela ke icombine le ke udade wethu ebekuyo. Ningamkhanyeli ke ngemini yakhe yokugqibela, bakhonzi, kuba le nto nizawuphakama niyenze, nimnika ngoku indlela yokuhamba abheke kubafeli nabavukeli. Senze sure into yokokuba whatever we do, we do it to the best of our ability, because asiphindi sibe nawo umhla onjengalo. Uba uyiphosile ngoku, akunakuphinde ubambe ndawo. Masenzeni ngelo hlobo ke, combine yasekhaya. Ndiyaqonda ke bendibelezana amaxesha. Molweni bathandwa. Ndiqinisekile ke sonke siyawunyamezela uba ilizwana lam leli ke lililo. Yileli lizwi lililo. Ngoku xa ndizawuthetha ngoNoxolo, akuba lula uba mandibambe lo mboko, ndimane ndiphekuza ndiphethe lo mboko. Nam ndifuna ukwenza le nto ibisenziwa apha. Kodwa mandiqale kule ndawo ethi ndiyaqiniseka okokuba alright, masiyeke njalo. Mandiqale kule ndawo ethi besimele okokuba siqale ngo-10 inkonzo kaNoxolo ngokwenkonzo. Yaye besimele okokuba siqale inkonzo uNoxolo engekho apha, ifemeli sele iyokumbeka. Nto nje ke ngoku izinto zibe ninzi, sanqanda kutata obemele ikhaya, utata umama ke xa ebezowucela sathi heyi, sele konakele ngoku ixesha lawunibetha. Ngoba kaloku nathi apha silaphela ifemeli. Xa nizamthatha ngoku nibaleke nawubuya sele kuleyithi. Masinyamezeleni ukubethwa kuba kaloku ngoku sele konakele. Ndicelela uxolo ke loo nto. Kuba kaloku sikhokela abantu abawuthi ngenye imini xa besenza le nto benza umzekelo ngokwathengela. Bathi kwathengela yayenziwe le nto. Siyayoyika ke nendaba karhulumente kuba enyanisweni apha kukho abantu bakarhulumente. Balapha abantu bakarhulumente bayayazi into yokokuba simele okokuba sibe nomzimbi awazi ezingaphi. Siyicelela uxolo nakubo loo nto kuba asenzanga kuba besithanda, nefemeli ayenziwanga kuba bebethanda. Laa nto ethi ibithethwa apha ngutata uMkwena isithi imoto ilandelwa luthuli lwayo. Enyanisweni ke nathi silandela imoto ngenxa yoba siluthuli lwale moto inguNoxolo. Asimenywanga apha kwathengela, khona umntu osibethela ingcingo yoba khanincede nibe khona. Kodwa kwingenxa yokokuba aba bantu bebethetha apha, bebethetha le nto ibhalwe nguNoxolo. UNoxolo akamemanga mntu, mna kandimenywanga, ndimazi omnye umntu, mna ndimenywanga apha. Kodwa ndilandela into endiyibonileyo kuNoxolo. Ndifuna ukuthi ke xa sizawuqala le nkonzo ndenza umbulelo kubo bonke abantu abalapha nabantu abazizithethe bebethetha apha. Ndiyayazi uba ukhona umntu ozawuba sisithethi. Ndithethiswa ngamazwi endifike ethethwa apha ngabantu ebebesebenza noNoxolo. Ndifuna ubulela ke bonke abo bantu, bonke nabasondeleyo. Yiyo le nto ndinqwenela uba ndenze umbulelo wam. Ewe, kuba ndisazi umntu ozawubulela uzawubulela inginginye lapha. Kodwa ke uNoxolo indima ebeyenza yofotokopa amaculo ebeyicela nalapha kum, athi bawo ndizawuthatha apha emsebenzini ndiwafotokope, ngoba nam ilizwi lam bayalifotokopa kwezi ndawo bahamba kuzo. So ndaqonda uba tyhini uyithethe nesibindi soba uyayenza le nto le ntombazana. Banyanisile abantwana bakhe, unyanisile nalaa sise bethetha besithi uke wageza uNoxolo, ugeza uNoxolo. Asingeke siyifihle loo nto. Nam ndike ndakwekwa ngabantwana kwathiwa tata khomthatha naku eCape College, egezelwa ngabantwana bakhe. Naye wanomsindo wathi mandike ndihambe ndinibone ubana bangaba kabani ngaphandle kwam. Wathi umntana tata khawuncede nanku uNoxolo ngapha eCape College. Ndathatha imoto andabuzi noba bekutheni. Bantwana basekhaya, abazali bam, sithetha ngomntu omnandi apha, umntu ongenachuku, umntu okuxelela ngoko nangoko into angayithanda. Uyabona njengoba simapha sihoboloza sishumayela, uNoxolo uza kuxelela uba athi hayi bawo namhlanje ububetha thina ubungashumayeli. Athi lo ebelandela emva kwakhe ebengabethi, ebengashumayeli, ebebetha wena. UNoxolo banyanisile, uneso siphiwo soyifunda intliziyo yomntu. Ndizama ukuthi ke ndifuna ukuthi enkosi. Le nto ithi enkosi kuqala, mandithi uenkosi. Ndibuhlungu kuba ndibone ke uba sibaninzi apha, singabantu abathetha iilwimi ngeelwimi, kodwa ke ndifuna ukuthi abakufutshane torho bethu nani bawuzama umane betranslator, want ons kan nog nie almal sommer die hele taal kan gebruik nie. Sizawuzama nje phaa naphaa ukwenzela uba abantu bangabi kude kule nto siyithetha ngosestere. Ligama elimandi likasestere. Ndifuna ukuthi ke nakubo bethu nani enkosi. Uthi ezi zinto u-M nizenzileyo u-K kuye u-O okwangoku u-S sithi u-I inkosi inisikelele. Ngoba ezi zinto ebezenza uNoxolo ebezenze esentliziyweni ekhululekileyo, ebengaqhawuqhawu kuNoxolo, abeyile pisi ngomso ngomnye abeyiphi ebenye ipisi. Hayi, ndibulela ke wonke umntu olapha ke ngelo hlobo, nabasebenzi abasenzela inkcazelo efana nale nathi. Thina epostile andifuna unifihlela, silahlekelwe lixilongo. Ivandini ixelele abantu abebeyihamba imingcwabo yasepostile, ubuzawuva nangoku uba xa sifika emangcwabeni uzawuliva lingekho ilizwi likaNoxolo, yaye siwuphinde silifumane. Belisithi xa kuthiwa la zavakala indudu, umvu Noxolo esitsho, ulivela lizwi lisitsho lithi zavakala indudu, ngoba uyayazi uba lo mntu singaye sobe siphinde sithethe ngaye. NguNoxolo lowo. Yile nto ke ndithi mandiyibulele inkonzo esiyenzelwe ngulo sisi, okokuba ahambe engenandawo ngakubani, ngoba nenkonzo yakhe injalo. Asinandawo, asizange zawubetha mntu apha, asizange zawukukhupha isixhiba sikabani kubani apha, kodwa sizowuthetha ngaye kuphela, sithethe ngenkonzo yakhe kuphela. Besimelezekile uba nangoku abanye abavelele bebezawubakho apha nabo ngenxa yeemeko ezininzi, besimele uba asikho sonke, kodwa sathi nomveleli ungethi hayi bazane bam masibe khona ngenxa into yoba siyalazi igalelo lakhe. Nangoku bekuthiwa masibheke eSomerset kuba iicawa zethu zonakele njengoba nibona isichotho besikhona. eSomerset kufike abantu be-insurance, sathi sacela uba mababe besiya phaa, sawuzama ubona uba xa sigqibile sawudibana mhlawumbi phambili. Bathandwa, ndithi mandicela nina ke ngoku okokuba siqalise inkonzo kaNoxolo, siyiqalise kungekho bani onendawo ngakuNoxolo. Siyiqala ngoba uNoxolo ebengenandawo ngakubani, kodwa sifuna okokuba uThixo azayityhile inkonzo kaNoxolo. Yaye siyayazi ke thina ngokwenkonzo okokuba yakutyhilwa into kuwe, wenza ntoni na, kuba lelo liluthuba elifanelekileyo lokokuba thina sibone uNoxolo ngendlela efanelekileyo. Sizawuphakama ke ngengoma kwiivesi zibe mbini, sivakalise okokuba le nkonzo siyayiqala. Yeah. Sithandaze egameni loThixo uYise, Thixo uNyana, kwanoThixo uMoya oyiNgcwele. Amen. Amen. Bawo wethu osemazulwini, Thixo wethu, ngale ntsasa sisondela kuwe mnini nto zonke. Ngakuba Thixo olungileyo osinike umsebenzi ofanelekileyo kuwe, wenza umda Thixo olungileyo kwintombi yakho, waza Thixo olungileyo wasilungiselela le nkonzo ukuze sibe mnini nto zonke silapha. Wasihlanganisa Thixo olungileyo singalindele, kodwa Thixo olungileyo esikwaziyo okokuba yiyo loo nto sisoloko sixakekile sibiza igama lakho. Silibiza kuba sisazi uba kukho umhla ofana nalo na Thixo wethu esiwulungiselelayo Thixo olungileyo, kuba wena ezincwadini zakho wathi phaphani ngoko, kuba ningalazi ilixa lokufika konyana womntu. Kungoko Thixo olungileyo usenzeleke mnini into zonke umsebenzi. Wathi Thixo olungileyo ngulo ke mnini into zonke sisathetha ngawo namhlanje. Simema wena Thixo wethu ukuze zithi zonke iinto esizenzayo kuze sizenzele egameni lakho Thixo olungileyo, ukuze sithi ukutyhila kwethu uba wethu oyingcwele sikutyhile Thixo olungileyo singenakuthandabuza kuba siphuma kuyo isizwe Thixo olungileyo. Wasimisa phambi kwethu Thixo ba wengcwele, wenza mnini into zonke izinto ezifanelekileyo noxa thina sizibona njengabantu singaziboni kufaneleka. Mesiyo ingcwele siyakumema isicaka sakho Thixo wethu, ngakumbi kubantwana Thixo olungileyo balenzwakazi Thixo wethu, mantu umanyano belifaka phakathi kwabo Thixo wethu, ukuze kungabikho namnye oyawuqhawula Thixo wethu. Koko mnini into zonke usuke uyawulandisa wena mnini into zonke, ngakumbi ngokumane usebeza kubo Thixo olungileyo. Zithi imfundiso zakhe ibe zizo eziyawutyhilakala Thixo wethu, ze kuthi mnini into zonke ikhaya belingenwa ngabantu nazimbacu Thixo olungileyo, ukuze mnini into zonke singabi indawo yokuhlekisa Thixo olungileyo. Kuba wena wamenza Thixo olungileyo waba ngumqokeleli Thixo wethu, waba ngumkhongozeli weentlanga Thixo olungileyo, waba ngummeli wabantu ngabantu Thixo wethu. Yiyo loo nto mnini into zonke sisondela kuwe, ukuze inkonzo yakho ibinokutyhilwa ngaye Thixo wethu, ukuze zithi Thixo olungileyo indawo onqwenela uba izicaka zakho zibe ziyawufikelela khona Thixo olungileyo, uzenzele Thixo olungileyo okokuba zifikelele Thixo olungileyo, ngakumbi iminqweno mnini into zonke yabantwana bakho Thixo wethu abakunqwenele okokuba bekutyhileke Thixo olungileyo inkonzo yakhe ebeyizalisekise yenza Thixo wethu, ebeyibhala entliziyweni kabani ngamnye Thixo wethu. Esithi isicaka sakho Thixo wethu ngale ntsasa sazise ngokuphandle Thixo olungileyo okokuba ebeyikrolile imisebenzi yakhe kwintliziyo nganye Thixo olungileyo. Yiyo loo nto mnini into zonke inkonzo yakhe siyicela kuwe Thixo wethu, sisazi okokuba wena mnini into zonke awenzanga mpazamo njengathi, ngokokuba thina kulungileyo besinokuthetha izinto sithi Thixo olungileyo ubufanele uba umthathanga ngeli xesha, kodwa mnini into zonke senzele inceba. Makuthi esandleni sakhe mnini into zonke kungabonakali mnini into zonke ukubhadula kwanto ngenxa yeemfundiso zakhe. Sifunde nje amazwi ambalwa kwincwadi yamaKorinte okuqala isahluko sesethoba ivesi ngu-24. Ilizwi esiyawukhapha ngalo usesteri. Incwadi yamaKorinte okuqala isahluko sesethoba ivesi ngu-24. Athi la mazwi, sithi isihloko sale ndawo, umzamo ofunekayo ukuze kubekho impumelelo. Umzamo ofunekayo ukuze kubekho impumelelo. Anazi na ukuba abo babalekayo elugqatsweni babaleka bonke okunene, kodwa ke mnye owamkela umvuzo. Balekani ngokunjalo ke ukuze nizuze. Bonke ke abantu abazamayo baba zingcathu ezintweni zonke, bona abo ke okunene benzela ukuze bazuze isithaba esinokonakala, kodwa thina esingenakonakala. Inkosi yoxolo iyawusikelela ukufundwa kwezilayo ngoKristu Inkosi yethu. Amen. Amen. Bazali bam, bathandwa bam enkosini, ukuba sinoyijonga le ndawo sityhila kuyo ngosesteri, le ndawo ibhaliwe kule program yakhe pha ezantsi, ithi pha ezantsi, bantwana bakasisithotho, masimyekeni umbona utshayingwe umkhondo, ukhipha umzamo omhle, uzamile ugqatso uluvezile. Kutsho abantwana bakhe, kutsho ifemeli yakhe. Thina sizokucinizela sibeke isitampu kule nto bayithethayo, ethi ke ngoku masiyicacise le nto bayithatha phi. Bayithatha kule ncwadi yamaKorinte okuqala ngu-9 kuvesi ngu-24, ithi umzamo ofunekayo ukuze kubekho impumelelo. Mhlawumbi uba bendinoyithethe enyameni, ndiyithethe ngokwengqeqesho, ndiyithethe ngokokuba imizamo yalo sisi ebeyizama okokuba mayibe ityhilakele, nantsi besiyibona kubantwana bakhe, nantsi ibithethwa ngabantwana bakhe. Bathi abantwana bakhe ebesithi xa ethetha athi bendingavulanga ringi apha andivulanga okokuba makungenwe kwi-boxing club apha, akho boxing club kwenziwa apha, ngoba into ebeyithetha kulo ebeyithetha kuye yaye bengafuni uncediswa ke, ebengafuni usapotwa ngomnye komnye. Yebazali bam, siyabakhulisa abantwana, siyabakhulisa ngendlela, siyabacalula abantwana, sibabone ukubaluleka nokungabaluleki. Sithi lo uyaphangela makabaluleke kuba isenti khona ingenisayo. Lo sisi kangathi kwaba bantwana bakhe kukho balulekileyo ngenxa enobesiza nento ethile endlini yakhe. Ebesithi xa athi akayifuni into, athi akayifuni, usiza nento ungezinanto, athi uyawuphuma apha endlini nam uhlala apha ecaleni kwendlu. Yile nto ndithi ngumzekelo ke lo mhla wanamhlanje, uthi ngumzamo omhle, umzamo ofunekayo ukuze uyibone impumelelo oyenzayo. Bantakwethu, siyazityhila izinto phaa kwincwadi yamaKorinte esibini. Ikhona indawo phaa ethi ukuba ithe yachithwa indlu, siyayazi okokuba sinalo ikhaya elilungisiweyo elingakhiwanga ngazandla zamntu. Yile mini sithetha ngayo, le beyazi uNoxolo, yile beyazi uSister Thengelo okokuba yimini eyawufika nakuye, yimini ayilungiselelayo ukuze bangalili abantwana bakhe ngathi akakanga abafundise. Mna ndisenokwenza ingxaki endlinam. Ndithi xa kufika le mini abantwana bam baphikane. Ufika omnye sithi hayi noba andibangakho bendingelo xabiso kakade kuyo umama. Ndiyazazi indawo ebendikuyo kumama ngoba ebengakanga ndifuna umama mna abe phofu ethetha inyani, abe ethetha le nto ibiyiyo ibisenzeka. Ndifuna ke namhlanje sithi xa sithetha apha ithi anazina okokuba ababalekayo elugqatsweni babaleka bonke okunene. Baba baninzi enyanisweni abantu abangena etrekini yokubaleka apho silungiselelwe khona okokuba sifuna uphumelele elugqatsweni esilenzayo njengabantu. Nangoku apha ekuphileni siselugqatsweni kuba wonke ubani ugqatso olubalekayo lunye nelokuba ufuna impumelelo ebantwaneni bakhe, endlini yakhe, emsebenzini wakhe ufuna impumelelo. Kodwa ingxaki sisenzo somntu esibangela okokuba mayibonakale imizamo yakhe emihle eyimpumelelo. Bakhona abanye abantu abangena apha elugqatsweni babaleke phakathi, babaleke basuke bayishiye le ndawo ilugqatso kuba bebengenazinjongo, bangene bengenazinjongo zoba babe lapha elugqatsweni. Uzibone sephakathi okanye besenzela abantu, wenzela abantu babambone naye uyakwazi ungena elugqatsweni. Ngamanye amazwi singangathi apha sikhona sibe ngathi asikhona sonke, kanti asikho sonke apha, kanti sonke asikho apha. Silapha sizise nje imizimba yethu, kodwa ingxaki kukuba iindlebe zethu sizishiye ngasemva ngoba besiyazi into yokokuba kuyawuthethwa ntoni ngothobeka. Bantakwethu, bathi abantu ke ngoku ngenxa yogqatso esilibalekayo ekuphileni, silibaleka ugqatso kuba sijonge isithaba esiya kusifumana, kuba sijonge inzuzo engaphaya. Ithi iBhayibhile ithi thina sijonge isithaba esingonakaliyo. Isithaba esonakalayo kukuba ngenye imini uthi wawubaleka ufumane ikhaphu okanye ufumane isithaba soba leni into iyakubonisa okokuba ubuke wakhona apha, ikubonakalalisa. Ngamanye amazwi ungasifumana nesatifiketi sokokuba ubuke wangenela ugqatso oluhamba apha. Nathi sike sawabaleka amagqatso, nathi sike sawabaleka amagqatso, kwanzima ubone okokuba ushiywa nalixhekwazi apha elomlungu, ubone uba yeyi hayi bo ndingathini, likubetha apha emagqini ixhekwazi lithi yeyi muthi mastart obvious, but kuba le ndawo iyehla phaa phambili izawunyuka ntunga, yeyi muthi bhityi nihasta obvious nima. Uqonde nawe okokuba tyhini uyandicebisa lo mama, kodwa nawe ekugqibeleni injongo yakho kukuba mawumshiye kuba ufuna uba phaa phambili uyophumelela nawe phaa phambili. Bantakwethu, injalo le nto ibisenziwa nguSesteri. Ithi ke le ndawo bantakwethu, ithi bonke ke abanjalo abanqwenela uphumelela, abanqwenela impumelelo, abanqwenela isithaba baba zingcathu. Ingxaki ke kukuba ube yingcathu, ngoba xa kuyingcathu uba yingcathu kwizinto ezimnandi ezifunwa nguwe nangumzimba. Kaloku xa ulungiselela ubaleka ungene elugqatsweni akufunekanga ube ngumntu otya yonke into le, akufunekanga ube ngumntu otya yonke into, kuba xa usitya yonke into uzawuba nengxaki yee-cramps esiswini, uzawuba nengxaki yee-cramps emathangeni, iziqa zijijeke, ubanjwe ziziqa, kube nzima ubaleka uyofika phaa phambili. Ngoba kaloku akho nto uyiyekayo, yonke into ephambi kwakho uyashwabanisa. Umntu ke ongenela ugqatso akanjani, uba neendawo angangeni kuzo. Ube njalo kuNoxolo, iye laa nto uNoxolo ebesithi ebantwaneni bakhe, athi xa ebabona athi bantwana bam ewe asukuzidla kakhulu ngoba izithende ziqwebile, thatha ivaseline ukuthambisa iziqa ezi nezithende ezi. Uyayibona ngoba uyayazi le nto yoba lo mntana uselugqatsweni lokokuba uzawujongwa ngabantu, yaye abantu bazawuthetha ngolunye uhlobo kunoba yena bezawuthetha ngolu hlobo. Uzama uguzula ke izinto ezilapha emntaneni wakhe. Bantakwethu, ithi incwadi yendumiso ngu-35 ivesi ngu-5 ithi yiyekele kuYehova indlela yakho ukholose ngaye wakwenzela. Bantakwethu, xa uzazi okokuba zonke izinto ziphethwe nguThixo esandleni sakho, kutheni le nto ungazinikezeli kuThixo zonke izinto, uThixo akwenzele izinto zifanelekileyo? Ngoba le mini sithetha ngayo kaNoxolo yimini eyodwa esingasuphinde sithethe ngoNoxolo. Yimini eyodwa esingazuphinde sithethe ngoNoxolo. Yimini eyodwa esenza la mazwi phezu koNoxolo esingayuphinde siwenze phezu kwakhe. Yiyo le nto athi iyekele kuYehova indlela yakho. Yonke imisebenzi yakhe uyinikezele kuThixo, wabona okokuba nguye yedwa nokuyenza, hayi oonyana babantu. Kuba thina singathetha apha namhlanje, kuba kaloku mna ndingowakwaNtungu, ndizawuthetha mna ngokwakwaNtungu, ndithethe ndiqhayisele abantu. Ngomso andisayithethi le nto ngoNoxolo, ndithi hayi suka bendisenzela nje abantu. Kodwa ke yena ke bengenzeli bantu. Yiyo le nto wathi kwindumiso 40, wathi ndathembela, ndithembele kuYehova. Uthi wandinyothula yena eludakeni, wandibeka elulwalweni, wayiqinisa indlela yam, wabeka ingoma entsha elwimini lwam. Bantakwethu, zininzi izinto ezinobekwa elwimini lomntu, kodwa umntu usenokuphepha athethe enye into ngenye imini. Asuke kule nto, angathethi le nto kuThixo ebeyibekile elwimini lakhe, awuthethe enye into ebengayibekwanga kuye nguThixo. Ngoba uyalahlekwa lubabalo lukaThixo. Ndithi kuni, ubabalo uThixo besenzele lona ngalo sisi, kukuba ingoma yakhe isankenteze ezindlebeni nangoku. Ilizwi lakhe lisankenteze ezindlebeni nangoku, ngoba besiyazi uba ukhona sizawuvula inkonzo. Uyayazi inkonzo ezawuvulwa kuNoxolo. Uzawulitsho elaa holo, ibe ngathi kududuma nalapha emva kwakho, ufuna ubheka lilizwi likaNoxolo. Namhlanje uThixo usenzela ingoma entsha ethi ndathembela, ndithembele kuye. Uthi ke ngoku masomelele thina ngakumbi, ngoba siseselugqatsweni thina, asikagqibi thina yethu irace. Eyakho igqibile namhlanje. Into elindelekileyo kukuba afumane isithaba esingenakonakala, eyawuthi inkokheli yakhe engumbingeleli iziphakamisa izandla zayo, ingenalo nekhala bantakwethu, kodwa ikhululekile entliziyweni, intliziyo etyumkileyo, intliziyo enomvandedwa, ithi hamba ngoxolo kweli lizwe, kuba zonke izinto zenzile bezifanelekile. Uza kuthi upristi, uzawuthi umbingelelo ongcwele phezu kwaloo dade, athethe ngenako kumbi, aye eqinisekile sithi ndiyakukhulula dadewethu, kuba ezonke ezasemhlabeni izinto uzenzile wagqitha kuzo. Kungelishwa nje qha apha ke emngcwabeni, azithethwa zonke into zogeza kumntu, ngoba kaloku ezinye zasezikhubekisa abanye abantu, mhlawumbi zikhubekise nefemeli, simkaphi ifemeli ikhubekile. Kodwa siyayazi uSester nguSester mos, nakuthi ebenguSester, simkhokela sinjalo, ebenguSester. USester uyakukhwaza sowugqitha phaa, egqitha phaa ngakwamasipala, athi kunini ndikufuna wena kanye bawo. Usathi bawo ntoni, uthi kunini ndikufuna, usathi bawo ntoni. NguSester lowo, ngoba noluvuyo analo, akakholwa kukuba ngalisheri into emandi ayivileyo, ukholwa kuyishera. Andizazi into ezimbi kangaka shere into embi namntorho. Hayi mhlawumbi uyishere nani ke, njengalibithethwa yintombi yakhe encinci isithe behleba. Hayi andimazi, kodwa ndiyayazi uba umama, umntu ongumama uyahleba, ndiyayazi leyo into. Hayi ndiyayazi leyo into, ndiyayazi. Kodwa ke ngenxa yothando ebenalo uSester, ebesivisa kamandi. Ziyasiphazamisa ezi zitulo, ziyasiphazamisa kuba sifuna nive nale siyithethayo ngoSester. Incwadi yamaKorinte 2 u2 kuverse 14 ithi makubulelwe ke kuThixo wethu uKristu. Masimbulele uThixo wethu uKristu, ewe, olubonakalisileyo uthando lwakhe kuthi Ngekusigcinela lenzwakazi okokuba izenze izinto ikuKristu, izenze izinto zonke ikuThixo. Bantakwethu, zininzi izinto esinozithetha ngodade wethu, zininzi izinto esinozithetha. Lelam ixesha liphelile. Kona kuninzi ukuba ndingathethe, lam ixesha liphelile. Kukuba ngoku ndinikezele kutata ugxa wam, naye abe namazwi ambalwa ukuze kuthi kufika utata ozosinceda apha angafiki axakeke sibe singekagqibi, azothatha usester apha sibe singekagqibi. Enkosi Mveleli. Molweni bathandwa, zingcwele zompostile Maxhwane eZulu, zihlobo nezalamane esithe namhlanje sathi sizozimasa, sizokhapha udadewethu esithe namhlanje size khona ukuze sizoyibona inkonzo yakhe yokugqibela. USisithotho njengoba ndihlala apha phantsi ndibuhlungu, into enze ndabuhlungu yiCOVID. Ifike phakathi kwethu iCOVID, singabantu abanentlonipho, abantu abanembeko, abantu abanoloyiko, abantu engenye indlela abangenzi nje nokuba yintoni na. Yasibangela ke ngoku iCOVID okokuba masimkhonze uThixo kule ndawo sihleli kuyo. Ongathi bunokuhlala umamele le nto indeza buhlungu yintoni, kuba sihleli apha phandle. Yazi umngcwabo waphandle awunasidima. Kungathethwa kuthweni umngcwabo oyenzelwe ecangkwendlu awunasidima. Yoloo nto abantu ababeqiqa ngokucinga engenye indlela bathi bakubona abantu becawa besihla indlela, bamane ngokuthi xa bethetha athi uzundibeke, bemane ngokutsho athi uzundibeke, athi onengqondo ahlapho athi ndilandele, ungasoloko ufuna ubekwa. Ubona lo mntu kanti selezilungiselele, athatha ngolungisa, athatha ngotsiba, alandele lowo engenye indlela besoloko esitsho kuye uzunthini, uzundibeke. Ndithi kuni bantu bakwethu, zingcwele zompostile Maxhwane eZulu, zihlobo nezalamane, indenza buhlungu le nto yeCOVID. That is why iCOVID ndiyicaphukela kangaka, ndithiye egazini, because awunasidima umsebenzi womntu noba sekubaluleke kangakanani na, awunasidima. Kuyashunyayelwa apha phayana kule ndawo ndivela kuyo kuthiwa kuseSomerset East. Ndikhula phayana kukho indawo kwakusithiwa ngokweAfrikaans yiBeerhuis, kuthiwa kuseBeer Hall. Xa usiza ukude kufuphi awuyivi into ethethwayo, kodwa uva ingxolo, uze kwelaa cala uye ekhaya, pha ekhaya kangethe. Xa ungena pha ekhaya uva phayana umyuziki otsho kamadi uthi zuzu zuzu. Utatomkhulu ebeneekasi ezimbini zeenyosi ziyahumzela, khona kwabashushu ziyahumzela, kuba ngoku ziyathunywa okoba maziphume zokuqokolela inectar ukuze kuzokwenziwa umsebenzi ngaphakathi ekasini yenyosi, kuzokwenziwa amatyhumza, kuzokwenziwa ubusi. Uyahumzelwa, Utatomkhulu and ngenye indlela athi awujonge uba ezi nyosi zibhityile azincedise ukhona ukuze zibe nothatha and ngenye indlela zibe nobusi obutyebileyo. Athi athenge iswekile brown agalele ezityeni kwezo ndawo ziphuma kuyo. Xa zizophuma ziyokusebenza kukho abasebenzi phayana. Zithi xa ziphuma zingena pha eswekileni zibuthe iswekile zingene nayo phakathi zokwenza amatyhumza zokwenza ubusi. Ndithi umsebenzi engenye indlela wangaphandle asiwuniki isidima, asiwuniki ngokwento ibithethwa apha, ngokwento ibithethwa apha kuthethwa ngalo mama, ngokwale nto ibithethwa apha amahumumu ahleli phezantsi asazi nokuba inkonzo iphumile kuwo. Engenye indlela baqalise yabo inkonzo bavuse yabo inkonzo. Ngenye imini mayidlule iCOVID, ngenye imini sazisibone kubethwa necaweni because abantu bazawubalisa babalise neento zabanye abantu, kanti njengoba ubalisa nje nanku lo mntu ulapha emva kwakho thetha ngeento zakhe, nanku ulapha emva kwakho aphakama akhulule igrena tshentloko vele umthambo bomvu. Ndimkile ke apha, silapha kumaKorinte, silapha kwincwadi yamaKorinte, baKorinte okuqala. Apha kuthethwa ngogqatso, apha kuthethwa ngobaleko. Athi umzalwane wam engenye indlela uthi babaleka bonke bebaninzi engenye indlela, kodwa umnye uyakufika phi egqatsweni. Nguye oyakrownwa, nguye ofumana isithsaba, nguye owinileyo, nguye uveze ezizweni kuthiwa nanku uliwinile le marathon, iwinwe nguye. Bathandwa Nkosini, nathi sigulile qala kunaye, sikhulile qala kunaye. Ndingathi nangoku ndibuze bize umntu ubemnye okanye umntana ndithi makaye kwabamama bonke engenye indlela bakukhangele kwezi bhegi zabo, uyawufika kukho i-treatment phaa. Bagula kuqala kunaye, akunjalo wethu? Bandiyaxoka nithi hayi uyaxoka. Uyawufika kukho i-treatment ezikhoyo phaa, kukho i-treatment. Kodwa uthi uThixo xa ebuza engenye indlela ngalaa mini, engenye indlela yokuwa kwalo mama enge-26 bathandwa Nkosini kaDisemba, wabuza uThixo engenye indlela ndawubiza abani apha eBhofolo ayiqokelele bonke abantu ukuze mna njengoThixo ndithethe konke endifuna ukuthetha. Engenye indlela sonke sanqwala iintloko sajonga phantsi, akwabikho mntu redi okokuba makasiphakamise sakhe isihlanze. Ndayibona le ntozana engenye indlela iphakamisa isihlanze sayo ithi bawothuma mna ndabaqokelela ndibize nabaseRhawutini ndibize nabaseKapa and uzuthethe into ofuna ukuthetha ngawe. And ngoyo engenye indlela lamini engenye indlela ye-7. Bathandwa Nkosini, zingcwele zompostile, namhlanje uthi nalugqatso. Khakuzibuze ke ngoku sisegqatsweni apha. Bantu bakwaThixo, bantu bakuthi, sonke sisegqatsweni kuba sisenganeno kwengcwaba. Alikafiki kuthi umhlo njengalo, awukafiki kuthi umhlo njengalo. Sisegqatsweni. Loo nto ithi mna kunye nawe makhe sikhangele okokuba engenye indlela xa singenele ugqatso kwawufikwe eringini ngubani ophakanyiswa engenye indlela kuthi uwinile nasi isithsaba soloyiso uyasifumana. Bakhonzi, singcwele sompostile, maxhwane ezulu, nalo ugqatso sikulo sonke ngoku. Ukrawuniwe ke ngoku, usifumene isithsaba sakhe soloyiso. Athi umzalwane wam engenye indlela kuza kuqale ngoku umbingeleli asiphakamise izandla zakhe athi mphefumlo osikelelekileyo hamba kude kwilizwe lezilingo neenkoleko nosizi, ngena phakathi kwabapostile ndawulinye nabaprofeti athi uziphumle ngoxolo. Ngaba bethu bazalwane bam nani boodade, engenye indlela elo lizwi xa liphuma kum kunye nawe ingaba sabe siphethe na engenye indlela isithsaba soloyiso, okanye sabe sizixakekisile ngezinto zabantu? What I understand is that umntu ofuna into akazixakekisi ngezinye izinto, kodwa uzixakekisa ngale nto etheni ayifunayo. Elala evuka ucinga ngale Nto ayitheni ayifunayo. Bathanda nkosini, a short story. Omnye umfana wayethanda kakhulu inyama yehagu. Qithi ebomini bakhe ayikho into wayefuna ngaphandle kotya intoni? Inyama yehagu. Ngenye imini babona abantu abakhulu, hayi le ntwana indala, lo mfana umdala, ekumele uba kudala enomzi wakhe ehlala nabantwana bakhe nento yonke. But when it comes kuthethwa kuba kuza kuxhelwa ihagu ekrumi, ulapho. Uba kuthiwa kuza kuxhelwa ihagu eAlice, ulapho. Uba kuthiwa kuza kuxhelwa ihagu eSomerset, ulapho. Uyifake evumba, unyanisile. And uyakwazi uyixhela, uyakwazi uyiklina, ayilungiselele, ayipheke nyhani. Apha endlini kwenziwa isigqibo sokokuba makafumane umfazi. Apha endlini kwenziwa isigqibo sokokuba makabe ngutata ekhaya, abe nefemeli, abe nento yonke njengabanye abantu, njengeentanga zakhe. Wahlaliswa phantsi ngabantu abakhulu, bathe bamxelela yonke le nto. Wavuma kuba imbanga le nto ayixelelwayo. Ngenxa mama, ngenxa yale nto ubuyithetha yevumba. Ngemini yomtshato kwathiwa xesi kuxhelwa ihagu. Wemka wabheka exesi akabuza mntwini, because engqondweni yakhe yintoni? Wabheka exesi, wafika exesi, wayiklina ihagu, wayibetha yathini. Heyi, umakoti kwedini akamhle, akakwazi nonyathela for uyamazi mos ne? Yambona mos umakoti ne? Yho! Kwathiwa uphi? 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 Wafunwa apho kwezi lali zi-around. Hayi, akekho. Kwathi gqiyela ixhego, lathi hayi, bendikhe ndambona kulaa ndlu ngapha ngasexesi. Uklina ihagu phaa. Ubhizi and seyiphekile. Asafrurhu uyiphekile ihagu. Wayiwapha. Wathi andinawo uye emtshatweni ndingakhange ndiziphakele. Gubga, gubga. Watya inyama yehagu. Uyofika sexhaphile amafutha ehagu. Bathandwa nkosini, because lo mntu eyona nto yayikhe ibalulekile kuye yintoni? Inyama yehagu. Namhlanje apha amaKorinte asibonisa ngogqatso into ebalulekileyo kweyeye yethu yintoni? Imiphefumlo. Kweyeye yethu imiphefumlo, okokuba ubani ngamnye engenye indlela abe ngcathu. Ubungcathu umzalwane wam usityhilele apha yinto enjani. Ubungcathu akungeni kwinto yonke. Ufika kuthethwa le nto akukayiva noba ibhekisa ngaphi. Ewe, nditsho nam ndandiyibonile le nto. Wawuyibone ntoni? Yintoni lo wawuyibonile? Uyafika kuyatyiwa apha, uyangena uyatya. Ufika kwenzeka le nto, uyangena, akukho mohluko. Uthi zingcwele zompostile Maxhwana Zulu, masibe ngcathu. Ubungcathu sisimilo. Ubungcathu engenye indlela kukuzithanda. Ubungcathu kukungathethi, kukuzilinda, ungathethi yonke into. Ndizowuyeka. Ncwadi yemizekeliso ngu-31, 31. Ibuza ngomfazi onesidima, kubani na ke ongamfumanayo? Ithi engenye indlela ixabiso layo lalo mfazi lunjengekoral. Lo mfazi akavakali ezitratweni, athi xa ethetha khwaza omnye umfazi, yamadlamini uvile. Hayi, ilizwi lakhe uthethela phantsi, uthethela phantsi lo mfazi, akaviwe esitratweni. Uthi naxa ethetha phakathi kwabantu uyavakala ungumntu onentloni. Uthi naxa egqithe ebantwini uyabulisa, molweni bo, ubulisa kamnandi. Ngubani? Ngumntu ongcathu lo. Asoze ulive engenye indlela igama lakhe lilele ezitratweni kwanje kuthethwa ngaye and kumiwe ezikoneni kuthiwe nakwesiza unozintontoni kanti abanye bamnike elinye igama. Xa egqitha kwezo ziqhu aye kwesesithathu isiqhu ubizwa ngelinye igama, xa efika kwesinye kubizwa ngelinye igama. Kuthi kwawufika umhlo njengalo babaleke phumi zonke ibhofolo izoba lapho. They want to know kuzawuthethwa ntoni ngaye, bafuna uyazi abantu kuzawuthethwa ntoni ngaye because abantu banento abayaziyo ngaye. Ebengenjalo ke ndithi ndiphaya enkonzweni ndizobamba inkonzo, uqala kwam ukumqonda ndithi kuye, dade ngawufakela culo nzulu yemfihlakalo. Ithi lo mazwi nzulu yemfihlakalo, nzulu yesimanga kanitsho mani. Luthando yiyo loo nto into enondichukumisa kusasa nje. Uthi andixelele umzalwane wam ngokuwa kwakhe, ndaqonda into yobana andisoze ndingezi ndizosaluta kuye kuba ebeyenza ibe shushu inkonzo yam. Bathandokusini ebeyenza noba sibabini sibathathu ngenxa yezidima nento ephuma kuye emlonyeni. Engenye indlela busiva uziva umncinci ngenxa yento ephuma kubani kuye emlonyeni. Le nto inikiweyo kuThixo ingaba bethu iyabonakala na phakathi kwabantu? Ingaba xa uwedwa uzimele wedwa ikhona into ebonakalayo na? Engenye indlela xa uwedwa, xa uphakathi kwabantu, emsebenzini, enkonzweni, ikhona into ebonakalayo na kuwe? Ingaba abantu bakaThixo bayaze beze baxele ngolu hlobo, bazothi nqodalala kule ndawo, bezonika imbeko nozuko lukaThixo kwinkonzo yakho yokugqibela. Kanti bayavuya abantu bathi Thixo usincedile, inkile ingxaki phakathi kwethu, sawukwazi uzonwaya ngoku kuba umntu bengasonwabisi kwesi sitrato, kule lokishi, kule area ibikulobani. Lo mntu namhlanje uhamba yintoni abashumayeli bangagqibi ushumayela ahambe kuze kuphele igama lakhe. Kodwa kunjalo namhlanje ndiva bevuya nabasebenzi, bevuya nabaphathi, besithi silahlekele. Nam ndilahlekele. Ndacela torhana ndikhali phethwe ngamehlo. Kaloku bethe masingamkhaleli akhangatsho ke nam andikhali masiphethe ngamehlo. Jona ngondinceda izibheks because andikhali amehlo mandiphethe. Ncwadi amaKorinte, ncwadi amaKorinte, ncwadi amaKorinte iyangqina, ingqina incwadi ezityhilelo isahluko sesixhenxe apho ithi ndabona umhlaba omkhulu uphuma ezantsi emhlabeni usize emazulwini. Abo bantu bethe wampu iingubo ezimhlophe ezinde, uthi bafika phambi kwetrone kaThixo, bafika bema phambi kwale trone, yaqala imvana kaThixo. Yababiza, yababiza. Kwabuzwa ngobani na aba? Kwathi ngabavela ezantsi embandezelweni enkulu yasemhlabeni. Aba bantu bebemkhonza uThixo imini nobusuku. Bapostile abangcwele, bakhona abantu abangekayiqondi inkonzo yabapostile, abathi xa bethetha athi mna ndimdala, athi mna ndinamathambo, mna ndinento ezithile, babeke izifo zonke phambi koThixo, athi andinayokhonza ebusuku ngoba ndisoze mna ndilunge ukhonza ebusuku. Kodwa le ntwazana nobeni bekunjalo ibisiva intlungu emzimbeni ebusuku, ibizilungiselela iye esimiselweni. Itle vesi emkhonza uThixo emini. Bakhona abantu abanezinto abazicingileyo abahleli kuzo engena indlela, abamane ngokutsho bathi I have the appointment ngexesha elithile, kufuneke ndijonge i-appointment yam endaweni ethile. Ufumanisa uba lo mntu akayi kwindawo ethi Thixo yokonwaba, umkile, akamkhonzi uThixo emini kuba unentloni ngenkonzo endala yabapostile, because inkonzo yamaqaba kuthiwa inkonzo yedomi. Wenza ngabomi uThixo athi ndasibhida izilumko, asibhida izilumko nezazi, zimke zilambatha, zimke zi-empty zilambatha. Wazibhida uThixo. Namhlanje sinezifundiso bepostile, sine-graduates apha epostile. Banomjojo wokumkhonza uThixo emini, banezinto abamisa zona engenye indlela. Yathi ke ngelo xesha, ixesha liyahamba, lahamba ixesha, kwafikelela ukubizwa kweyabe yabo imiphefumlo. Bathi bakufika ezulwini kwafumaniseka into okokubana engenye indlela kubizwa abo babemkhonza uThixo imini nantoni nobusuku. Into endiyithandayo xa ufunda laa vesi ubheke ezantsi, kuthiwa benxiba iingubo ezinde, benxiba iingubo ezinde ezimhlophe. Hayi isigqebhezana, hayi isigqebhezana. Uthi umntu xa exiba isigqebhezana awelwe yinto, athi xa efuna uyichola engenye indlela bhekebheke, akakwazi usuka ayichola. Hayi akakwazi. Umbona uyasaka, ingathi utshona lwandle, uyasaka uyochola. Afika amaphara ikhabe laa nto ayithi ngqakwayo. Afika amaphara esasaka njalo esihle eyochola ipeni yakhe ibiwile. Ifika iphara likhabe laa peni lithi ingqaku lifake empokothweni. Kunzima nobaleka kaloku, kaloku unxibe ntoni? Isigqebhezana. Abantu bakaThixo kuthiwa bona babenxiba iingubo ezinde, kodwa zabamdaka, zabamdaka. Bajonge imvana kaThixo xa isiza isopha inxeba ngamanxeba enamahlanu evuza igazi, engenye indlela iyongena echibini. Imvana kaThixo iliphokoza igazi layo. Kodwa bazithatha iingubo zabo ezinde ezimhlophe bazifake phi engenye indlela egazini lemvana, bazicikice zibe ntle zibe mhlophe zifane nezilokhwe zenu nezihethi zenu. Yebo mama, hayi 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 hayi, nangamaxhewukazi. Maxhewukazi, ingaba bethu xa unothatha ilokhwe yakho uyifake egazini ingaphuma imhlophe? Ingaphuma njani? Itshintshe nebala. Gazi lini eli kuthethwa ngalo? Gazi lini eli kuthethwa ngalo? Sisenzo sakho. Sisenzo sakho esakubangela ungene ebomini obungunaphakade. Uzongena apha kuthi baprofeti. Ukuze uzongena apha kuthi baprofeti, cikica kaloku ilokhwe yakho egazini lemvana. Cikica ilokhwe yakho egazini lemvana. Yeyiphi le lokhwe? Phefumlo lo wakho. Ngumphefumlo lo wakho. Uzawuthi ufika umhla ukaxakeka, bathandwa Nkosini, uvule engenye indlela. Kungathiwa naku siyambona engenye indlela uyatshayela, utshayela phana eziofisini zakwamasipala. Ubhizi uyatshayela, ubhizi phaa ubhethe uphethe wenza amaculo. Njengoba bekuthiwa besenza amaculo, hayi bengenzi loo nto. Zange ndize enkonzweni engekho. Ebecikice yakhe ilokhwe engenye indlela egazini lantoni? Imvana. Wenza ntoni ngelakho ixesha? Brother, mzalwane wam, ngelakho ixesha wenza ntoni? Bayeke, okanye noba mhlawumbi banenkonzo yabo ethile abayithethayo. Eyi, bakorapta babantu nabe. Baze apha enkonzweni? Hayi baba. Bathandwa, aba bantu bancokola kangaka baze apha enkonzweni? Hayi baba. Hayi, kodwa balapha nabo. Niyayibona loo nto? Kaloku yile nto ndiyithethayo, ndithi abanye abantu abazanga kule nto size kuyo. Abanye abantu mhlawumbi banendawo ngakumama. Ngenye imini uthuma umntanakhe mama kazocela i-fish oil. Kodwa engenye indlela uphethe inama akho ngehlanza. Mntanam, ondicelela i-fish oil phaa kuThobeka. Inama akho akayiyekanga kweli cala. Athi awujonge uThobeka. He, ephethe uMalema nje. Utheni bengathengi i-fish oil? Ndixelele nayo. Ufika umntana ayithethe as it is. Ngolaa hlobo ebethetha ngalo. Uthi akanayo. Ndambonisa. Utheni angabonisi inama akho? Hayi, ndithethi ngabantu, ndiyekile loo nto. Ndithethi ngabantu, ndiyekile loo nto. Ndicatshukiswa yilaa ndlela bancokola ngayo, ingathi banxilile nokunxila. Yandicacisa laa ndlela bathetha ngayo. Kusemngcwabeni apha. Abantu kumele uba barespekte umngcwabo. Abantu kumele uba noba uqeqedeke kangakanani na, when it comes kuthethwa nge-funeral, when it comes kuthethwa ngomphefumlo womntu ophumleyo, kunika uzuko nembeko. SingamaXhosa. SingamaXhosa. Andiyazi ke kugcwele siziintlanga ezininzi ngoku. Ndiyazi ke noba mhlawumbi ke, I don't know. Thina sinika uzuko. Into yokuba kungena ezicaweni yinto yangoku. Yinto yangoku ukungena kwezicawe. Bekusenzelwa naphantsi komthi kwenziwa inkonzo. Soze ubava abantu bethetha. Bathetha ngathi bayadelela okanye bawakucaphukela lo mngcwabo. Why uze emngcwabeni kanti akuyifuni le nto? Yini bantu bakwethu? Yini bantu bakowethu? Yini? Ade sikaguquke laa mama, jonga. Ade sikaguquke. Hayi, nditsho nyhani. It's very funny. It's very funny. Abantu abakhulu. Ngamnqanda njani umntu omkhulu esenza into erongo? Yibani ingcathu engenye indlela lifanele ugqatso ukuze luthi lakufika ixesha logqatso ibe ngumntu ozilolongileyo ukuze kuthi kwawufike kwi-race engenye indlela angakhawuleza adinwe, kodwa ayifumane imbasa, ayongena engenye indlela ephethe imbasa yakhe. Xa bengekho ngcathu, xa bengekho ngcathu, masibayekeni bafundisi, masibayekeni. Thina siphuma kwinkonzo yembeko, inkonzo yabapostile, inkonzo yembeko. Inkonzo yabapostile yinkonzo yothando, inkonzo yabapostile yinkonzo yokuzincama. Bathanda Nkosini, lusapho lasekhaya. Bantwana basekhaya, tutwini akuhlanga kungehlile. Thuthuzelekani bantwana basekhaya. Yabona umama wethu, intombi yethu, usisi wethu, udadobawo wethu, umakazi wethu, zonke izinto ebezenza ezintle ebelungiselela umhla wakhe nje. Azathi uThixo amvuze ngazo. Ivani kaloku bathandwa ngosini, zingcwele zompostile, kule ndawo bendiyithethayo. Kuba nelizwi lokugqibela uThixo alithethayo, athi nina maxhwele ndini, endathi mna ndisetrongweni nanivelela, endathi mna ndingowasemzini nandamkele emizini yenu, endathi mna ndilambile nandipha ukudla. Athi ngoko lonke njengoba nenzile, ngenani eluzukweni loThixo wenu, niphumle ngonaphakade. Family yasekhaya, ngelo xesha abazange bavuye okokuba uThixo uthetha ngolo hlobo kunye nabo, kodwa baba nento abayithethayo abathi kwakunini nangoko Thixo. Family yasekhaya, waphendula uThixo wathi kubo, izinto enanizenza kwaba bancintanana endandibathume phakathi kwenu, naningazenzi kubo, nanizenza kum mna njengoThixo. Ngoko ke phumlani ngoxolo, ngenani eluzukweni. Kungoko lo sisi ebesithi kunetha, kubanda, kunjani na, engenye indlela konwatyiwe, athanda into yokubana nani zekani emzekweni mnye kunye naye, nibheke enkonzweni. Ebecinga loo mazwi okugqibela ayawuthethwa nguThixo kuye. Namhlanje kawuthethwa loo mazwi kuye. Unfortunately, family yasekhaya yayizizihlwela bobani, bohlulwa, abanye bangapha, abanye bangapha. Wathi uThixo kwaba, hambani, andinazi. Yhu! Yazi phekukawusi kuthiwa kukho into kuthiwa liquza. Ndandixelela umntu wasekukawusi, abantu basekukawusi awuthethi noba yintoni kubo, noba irayithi noba itheni, babethi iquza ngoku. Babethi iquza abantu phambi koThixo, bathi hayi uyadlala Thixo, thina senze imisebenzi emikhulu. Family yasekhaya, bachaza izinto, bathi thina sakhupha idimoni ebantwini, thina senza izinto zenzeka engenye indlela. Wathi uThixo ewe okunene, akabakhanyela, wathi ewe okunene nakwenza oko, kodwa naningekho kuyo. You must be careful. Akudlalwa apha. Apha enkonzweni kaThixo akudlalwa. Uhayi apha nguhayi, uewe apha nguntoni? Nguewe. Laa nto nishiye nayo umama wathi hayi kwinto ethile, hlala phantsi ukucinge, wayesithi hayi kuba kuthini. Kuba kusifumana isisombululo, utata uNtungu ukhona. Ndacinga uba umnye nobabini bathathu abantu abangamaziyo apha, kodwa the most yamazi. Uba akumfumani, ukhona utata uQhanqashe. Uba kumfumani, ukhona utata uMantyi. Uba kumfumani, bakhona abazalwane bam abadala. Ndawuninye nomdala ukhonza. Ufuna isisombululo kutheni? Engenye indlela uSesteri wayesithi hayi kum. Xa usifumene eso sisombululo, ndicela uhambe ngaloo ndlela. You know, urhulumente wenze indlela, urhulumente wobandlululo azishiye nje. Uthawuthatha khona urhulumente ka-ANC Wenza iindlela eziphangaleleyo, walungisa yonke into, usalungisa nakaloku nje kulo Mzantsi Afrika. Kulungiswa indlela khona ukuze izithuthi zihambe kakuhle endleleni. Uthi wawufika kwiindlela zobandlululo, iqale karhulumente ibiphangelele, ithi awufika ke yobandlululo ithi ibe nee-potholes. Funeka utshintshe isipidi, usithobe isipidi, zingquleke khona iimoto ziwe. Namhlanje sifumene loo ngxaki kweli khaya lakwaThengela, sifumene loo ngxaki apha kweli khaya lakwaThengela. Iwile imoto entsha. Femeli yasekhaya, ndisathetha nani, ndithetha nani femeli yasekhaya, bapostile abangcwele. Iwile imoto entsha kwindlela ibihamba yona, nantsi kusasa nje. Mhlawumbi uyafana nam, uqhuba isikorokoro semoto, unengxaki yebhetri, ilali ngomqolo imoto, wostripa ibhetri, nantsi ikhona. Ingayofakwa phantsi komhlaba ibhetri isebetha. Mhlawumbi iretareja yakho engenye indlela iyavuza, kanti lena isindile. Thatha nantsi iretareja yofaka emotweni yakho. Ewe, sifundiswa iradiator, iretareja. Thatha yona, yimbeko ubungenayo iradiator, yimbeko ufuna kuyigcwalisile ukuze isirculate wonke umzimba. Umzimba wakho ungafani ngenye indlela nehaphuhaphu, uthi kuthiwe cwaka uvele njengedonki. Idonki latshona ngenye imini libona kuyatshatwa, lathi xa libona kuyatshatwa and ngenye indlela kwathiwa 12 o'clock wonke umntu uzakathula athi cwaka. Heyi, kwathulwa esizweni kwathiwa cwaka kuba kuzawutshata ukumkani. Lanomsindi idonki lalalise elinye indlebe, laphinde lalalise enye. Laphuma seliveza amazinyo amakhulu. Lathi, hoyi, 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 uthanda unganditshati nje, kuyatshatwa. Bekuthiwa makathule, bekuthiwa makathule, akathuli, ufuna umtshato. Bekuthiwa makathule, akathuli. Wangcola, wayidisturba yonke into ibilapha. Bathandwe ngosini, ndithi febe lasekhaya nalapha kuthi masizixulele iiparts kule moto, sizithathe sizifakele kuthi khona ukuze sithi uhambo lwethu noko lingabi luhambo olunzima, ibe lihambo oluhle, kuba sifumene ipati ephilileyo, imbeko, ukuhlonipha, ukuzeka kade umsindo, ukuzoyisa. Bathandwa nkosini, kwinzima indaba yokuzoyisa zingcwele zompostile. Abantu kunzima ukuba bazoyise. Ndinixelela apha ngomfo wayithanda gqitha inyama yehagu. Ngexesha kufuneke buyatshata, uyotya inyama yehagu yena. Because akakwazi uzoyisa. Ikakade lakhe lihleli kuye. Yinto esoloko ihleli kuye ngaphakathi engqondweni. Le nto ihleli kuye ngaphakathi engqondweni akakwazi ukuyikhupha. Bathandwa, ningaziphazamisi ngayo yonke into. Ithi musani engenye indlela ukunxulumana nabalolunye uhlobo abangakholwayo. Siyafanele bathandwa nkosini, ningazikhathazi ngayo yonke. Bathandwa, ndizogqiba. Ndiyayazi izingcwele zompostile. Bakhona abakwaziyo ucula njengodadewethu. Bakhona bakwaziyo ucula njengodadewethu. Ndicela nizimisele ke nicule njengaye. Mayithi ke inkosi uThixo wethu wasikelela onke la mazwi achume ande ngoYesu Kristu naye umthanjiswa. Amen. Amen. Elizwe lobomi, elizwe lobomi, labantu, ikhaya labantu, uThixo longolo, Masamkeleni ke ufefe ke bathanda. Maluthi uthando loThixo uyise. Fefe lenkosi yethu Yesu Kristu. Onobudlelwane bomoya oyingcwele. Abuhlale buphumle phakathi kwethu sonke. Deske sizuze ubomi obungunaphakade. Enkosini ke bathandwa, ndiyabulela kakhulu ngenkonzo entle enindinike yona, inkonzo yakamama wethu Thotho. Ngoku ke bathandwa, siya kwinqanaba lokugqibela. Sawubetha ke inqanaba lokugqibela, ndawunikezela kumdala agqibezele iprogram. Nkosi ke. Sizawuqukumbela ke iprogram yethu, kodwa phambi koba ndiqukumbele iprogram ngokubiza ke utata okanye ke umama, kuba ke imizi ifana ngentlantla, sisenothi mna utata kanti kulungiswe umama for ukubulela. Now Kukho isicelo ke esithi zonke ezamoto zibhalwe Thotho, oodrayiva bazo mabazilungise zime zihambe ngolayini ya ukwenzela into yokokuba ke kuzawuba director ke utata upriest, kuzawuphunywa ngaseCape College. Kodwa zonke ezaa moto ezilungisiweyo likhaya mazime ke ngolayini. Ndiyaba nizandimamela mna ngoba ndithetha ilanguage yenu ya. Phambi kwento yoba ke ndibize isithethi ke sombulelo, ndizawubiza ke olungisiweyo likhaya ukuze ke azokusithela gqaba gqaba ngamagqabantshintshi obomi ke bukamama. Wake wabizwa komnye utata kwathiwa ethi fahla fahla, nyhani wathatha imayiki wathi fahla fahla wayohlala phantsi. Ya ungenzi loo nto ke tata ozawubizwa okanye wena mama olungisiweyo likhaya into yokokuba uzosifundela ke i-obituary. Ndilinde ke lo uzazosifunda ongutata lo. Okay, ya imiza ifani nyhani. Mna ndiyazi ukuba umhlawuleli wam uhleli, engokuphela uyakusuka eme phezu kothuli lwehlabathi. Mawethu, ngoku sifikelela kulo ithuba lokokuba siphulaphule ikhaya lakwaThengela xa liza kuthi lisandlalele amahlandenyuka obomi balowo ongasekhoyo, yena esimazi njengoThobeka Noxolo Clementia Thengela. UThobeka walibona ilanga ngomhla wesibhozo kwinyanga uOktoba ngomnyaka ka-1960, ezalwa ngunina uNolele Jane Sindaphi, intombi yaseMacirheni engasekhoyo, kwakunye nomadodana Zani, mfo waseMampandleni. Uzalelwa kumhlaba wakwaKhuse. Oh, ndivumeleni mawethu nditsho ukuthi naye uThobeka njengabanye abantwana uye walifumana ithuba lokuya esikolweni, ngoba nako kaloku simbona efunda eHertzog Primary, waze wadlulela naseLawson High School. Kuthe ngomnyaka ka-1982 sisayibuka intombi le yethu suka yabonwa ngamampinga akwaThengela ukuba iyokwakha umzi womawawa. Oomawethu bazimanya ngeqhina lomtshato noWelile Charlie Thengela ongasekhoyo. Bathe balizwa ke mawethu ngabantwana abathandathu, uLoyiso, uAmanda, uAndisiwe, uZandile, uSiphosethu kwakunye noLiyabona. Igushuzile intombi yombona otshayingwe ephuma engena esebenzela iintsana zakhe. Nanko ke simbona exelenga eJustice Faza, waya naseMzamomhle Preschool. Kuthe ngomnyaka ka-2001 wasebenza as i-casual eklina amaholo. Nto zakuthi kuzokuthi ngo-2005 wafumana umsebenzi wesigxina kwamasipala apha eBhofolo njenge-general assistant, nalapho ke ebesasebenza khona. Mawethu, kuthe ngomhla wama-26 kwinyanga kaDisemba suka mawethu lafika eligongqongqo ngoneliyo likukufa. Oh, lamthatha uMampandla. Kwasa apha emveni kwakhe kwashiya oodade bakhe abane, abantwana bakhe bobathandathu, abazukulwana bakhe aba-11 ebebathanda kakhulu. Owu, silusapho sithi bantwana bakaSisithotho, myekeni kaloku ayokuphumla uMamvandla. Umbona ukhipha, ungcukayithobi utshayingwe, uzamomhle kaloku uzamile, ugqatso uhlezile, lindelwe sisithsaba sobomi eyakumvuza ngaso inkosi. Ukanti mawethu nathi singulo mzi wabangcwabi, uNgqongqoshe Funeral, sithi useza kuzosula uThixo iinyembezi emehlweni abo. Kungabisa bakho kukhala, kungabisa bakho kufana sijwili, ngokuba izinto zokuqala ziyakuba zidlule. Qhubile tata. Inkosi ke kufundo kwe obituary. Andisabaweli into yokokuba ngabana nathi kwityeli elizayo intshumayelo yethu siyenze ngehlobo ukuze kuzolwe ngeli hlobo. Abantu bayazizolela izinto zenyama, kodwa izinto zikaThixo abazizoleli. Kodwa ke wake wathi uKrestu ngenye imini wathi musani ukulithela nqa ihlabathi xa lilithile, ngoba alizivi izinto enizithethayo, ngoba lona lazi ngokwehlabathi, nina nithetha ngokomoya. Kodwa ezalapha emhlabeni ziyadlula, ziyagqitha. Silinde utata ke oza kusibulelela, abulele naba bebesenza ingxolo, abasikelele ekwenzeni ingxolo ubomi babo bonke, bahlale besenza ingxolo. Silinde wena ke tata uzokusibulelela. Amen. Ndibulise ubawo, ubawo umpristi, noba umveleli, uba umpristi nabashumayeli, bazalwane bam ndixolela torho. Kodwa kusalayo ndimise ndithunye ilizwi lombulelo ngokwedepartment zenu. Mna ndingumsiyoni ba ngoku andizozichana, kodwa ndimake sure uThixo yena uyazi into yokuba ndiza kusebenza ngento endiyithunyiweyo. Mandibulise ke ngegama lenkosi yethu Yesu Kristu, umfeli nomvukeli wethu. Amen. Ndithunywa ke likhaya lakwathengele ekhaya. Okokuqala masibulele ngalomhla wofika komphanga ekhaya. Masibulele umakhelwane, ithi incwadi yeBhayibhile, umthanda umakhelwane njengokuzithanda. Omakhelwane ke sithe Nkosi kubo, Kwakufika isijwili phakathi kwelikhaya lamaMpinga. Sibulele ke nomama abazidlayo ngeli xesha phakathi kwamaMpinga namaCirha behlele sisehlo sale nkosikazi. Babengadinwa bepheka utiya besenzela abantu abangenayo bazokuphuza phakathi kwelikhaya. Athi amaMpinga ke namaCirha athe enkosi. Sibulele ke amadodana esi sixeko saseBhofolo kwisixeko saseNkukwini athe ngomhla wokwakha lo mzi kaNoxolo aphuma ngobuninzi bawo. Into endiyithandayo endibulalayo kubo, akanidi into yokuba okanye akalindeli into yokuba kuzawuthwani na mhla kwathiwa kuyabekwa lo mntu ngaloo mini. Baphuma bonke beligqiza ekuseni 3 o'clock baya kwakha umzi kaNoxolo. Nangoku phezulu elinye ukuba ndiphazami ngenxa yento yokuba lo mama enyanisweni yena ebengumsebenzi phakathi kwehlabathi eli belikhonzela ukuba lakufika ixesha lokufa kwakhe kungabikho zinto ziza kuxakekisa abantu abasele ngasemva. Isisiphithiphithi phakathi koba umama ndikho nam noba uDanster osincedileyo ngesikhanyiso against nento ebe siyokusika ngayo phaa, loo nto ibifuna ukulungiswa. Siyabulela ke phakathi kwabo abo bantu sithe enkosi. Nangomso bangaphelele emaMpingeni kwathengela nakweminye imizi benze njalo. Sibulela against abantu abatsha phaya oomama abazela abantu abaneswekile ukuze bawugqitywa ukungcwatywa inkosikazi uNoxolo baze phakathi kwelikhaya ukuze bafumane into yokutya. Enkosi phakathi kwabo benze njalo nakwamanye amakhaya. Sibulela amaMpinga, sibulela oNtsontso Jayolo oNcibane, sibulela uMhlanhla Ndlovu. Sithi nakubo ngosinika le ntombazana, sithe enkosi phakathi kwale ntombazana izele yophululuthi phakathi komzi kaThengela utatomkhulu wethu uTatoyana nomama omkhulu osizalayo yayiyindimbane phakathi kwelikhaya. Le ndimbane niyibona phakathi kwalo mfazi yabantwana ayiqali ngakuye, iqale apha. Kuhlangene izizwe zozibini kwafumaniseka ngabantu benzala. Masibulele ke ngoko phakathi kwabo ngosinika le nzwakazi esiyibonile intle, ubuhle bayo ayidanisanga ikhaya lasemaCirheni, ayilidanisanga ikhaya lamaMpinga, ayilidanisanga umzi wokuthandaza phakathi komzi wasePostile. Yinzwakazi ibizihlubile wonke amacala, izibonakalisa apha emhlabeni yonke into lakutshonile ngakum ze kuthethwe kamnandi. Akumnandanga into yoba makuthethwe kakubi kuwe, kodwa noba ungamosha kangakananini umntu ongasazame phakathi kweqonga likaThixo ngumntu ongakholwanga, umntu omayo. Noba ungakholwa kuza kuma umntu onelizwi likaThixo, kuba mna ndingakholwa andiyazi direction yasecaweni. Inkosi mabelana. Ndizama ukuthi ke ndibulela wonke umntu nowesuka kwidolophu ngedolophu ngenxa yesizathu sikaNoxolo. Sithi ke singamaMpinga sithi enkosi. Ndingazilibali nam ndizibulele ngokuba kaloku nomangela bawo umveleli kungenxa nompumula nje lembasa ndayifumana apha kulo mzi. Ndathi nxa ndingena egeyithini kukho amadoda amabini athi bawo bawunoba lapha kule nkonzo khange ndithethe nto. Athi wagqiba amanye amazwi ndabe ngaphakathi entliziyweni ndathi ndibona ngantoni na Thixo. Enkosi. Ndiyabulela ke kumzi wakaThengela ithi ngenxa yento yoba lo mzi ngumzi waseWisile, ngumzi kaThixo, kulapho khona zonke izinto uThixo azityala khona. Nango amantombi babo, nantsi inkulu kasimazi umama wethu uMampinga. Inkosi yami mayibe nathi. Umazala walomfazi lo namhlanje ulele kule ndawo. Goduka noxolo, goduka noxolo, hamba uyokulala kuba wonke umsebenzi uThixo bekunike wona imihla yobomi bakho akuyilahlanga esithubeni, uyisebenzele. Enkosi, ndiyabulela bawo ngegama ngamagama mathathu. Amen. ElikaThixo Uyise noNyana noMoya oyiNgcwele. That's right. Amen. Ubambe yona. Ya, masiyibulele ingwevu. Kukho amazwi ke athethwa ngutata apha athi singapheleli apho kwenza le nto siyenzileyo nakomnye umzi. Iwari yam ingathi kanti ngusi yakokwenu ngomso ube ubusenza ingxolo apha. Kuthi kanti ngale nkonzo uyakwenzelwa inceba nawe ngenye imini. Sizawubiza ke utata uBiko azokusenzela ke inkonzo yokugqibela yokuthumela umphefumlo. Kodwa phambi bandindi ndenze njalo, kuthiwa ke kukho abazalwana abanxibe amaqhina amahle abalungisiweyo abazawuthatha ke le bhokisi kamama bayise emotweni ngapha kweli cala. Iiteksi ke kuthiwa zine, zimbini ezilungiselelwe abamama nabatata banxibe iimpahla ezimhlophe, zimbini. Enye yeyefemeli, then enye ibe yeyabahlali. Nathi ke bantu ke banemoto sincedaneni. Ndiyacinga ke into yokokuba injalo. Iza ke ngwevu yam. Amen. Ezandleni zikaThixo owawunikelayo nosithandayo kuye uYesu. Amen. Baluthi uthando likaThixo uYise, ufefe lenkosi yethu Yesu Kristu, kwanobudlelwane boMoya Ingcwele bahlale nathi kude kusebomini obungulaphakade. Amen. Ababini ngapho ne. Okay ke. Masithandazeni ke egameni loThixo uYise, uThixo uNyana, noThixo uMoya oyiNgcwele. Amen. Nkosi, siyakuthandaza thina ukuba usikelele eli litye lesikhumbuzo segama likaThobeka Thengela, elenzelwa ukuze lingacimi igama lakhe kwizalamana nezizukulwana. Ngoko ke ndiyalisikelela eli litye egameni likaThixo uYise, uThixo uNyana, noThixo uMoya oyiNgcwele. Amen. Kutheni libalulekile ilitye? Izicatshulwa iDeuteronomi sahluko sama-34 kwivesi yesi-5 neyesi-6 wafela khona uMosisi umkhonzi kaThixo ezweni lakaMowabi ngokomlomo kaYehova, wamngcwabela emfuleni emzweni lakaMowabi malunga neBhetepehore. Akukho bani ulaziyo ingcwaba lakhe unanamhla. Injongo yelitye, Samuel wesibini sahluko se-18 ivesi ye-18. Ke kaloku uAbhasalom ekudleni kwakhe ubomi wayethabathe wazimisela ilitye lesikhumbuzo entilini yokumkani, ngokuba ebesithi andinanyana wokulikhumbuza igama lam. Walibiza ngegama lakhe elo litye, labizwa ngokuba sisikhumbuzo sika-Abhasalom unanamhla. uYohana wesibini sahluko se-11 ivesi yama-39 athi uYesu, lisuseni ilitye. Nkosi yakusikelela ukufunda kwelizwi layo ngokunaphakade. Amen. Egameni loThixo uYise, Thixo uNyana, Thixo uMoya oyiNgcwele. Amen. In loving memory of our wonderful mother, grandmother, sister, Thobeka Clementia Thengela, sizawufunda eli litye. Gone yet not forgotten, although we are apart, your spirit lives within us, forever in our hearts. Wonderful mom, grandmom, and sister, Thobeka Clementia Thengela. Was born on the 8th of October 1960. She died on the 26th December 2021. She is buried on the 7th January 2022. When tomorrow starts without me, those are her words. Don't think we are far apart. For every time you think of me, I am right here inside your heart. Rest in peace. Phumla ngoxolo Mampandla. Mambona. Shayingwe. Khipha. Qeqe. Uhambo lwakho lusothusile. Enkosi. Nkosi, enkosi ntombazana. Yabasikelela ke abo bathe benza wonke lo msebenzi weli litye. Ibingapho bebethabatha khona kwezopokotho ube kuphinde kubuyele. Masamkeleni ke ufefe. Thando likaThixo uyise, fefe lenkosi yethu Yesu Kristu, kwanobudlelwane boMoya oNgcwele, hlale nathi ngoku naphakade. Amen. Nkosini ke.